to, co my mamy. Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym łykyzywy są już 9. webinarze, być tak jak czas lecy. Był pierwszy, a teraz mamy 9. Wszystkie te ternewowe rechli są podłączone na stronie Akademii Kasiewskiej.com. Myślę, na ten czas wyjdzie tam jeden webinar, który był połączony z nauką rodny młewe. Jak przerektować belno dzece do rodny młewe. Zachęcam, jeżeli ktoś z Was nie wie, że tam jechać, to proszę wlec na akademiakasiewski.com i tam w jednym z tych webinarów, nie pamiętam już dokładnie numera, ale tam jest wytka o tym, w jaki sposób belno przerektować swoje dzece do konkursu rodny młewe, a wiemy, że już u miedzysy w szkole były eliminacje szkołowe, było 24 dzeci, a wiem, że w innych szkołach też tak będzie, także jeżeli ktoś chce z tym co zmierzyć, nie robił to do tego czasu, nie my doświadczeni, to bardzo serdecznie rycia do tego webinarium. Mamy 9. webinarium, tym razem będzie sport musi być. Myślę, że ciekawy ta tematyka. No i mamy też wyjątkowych głoscy, przerycionych tyłe, a tym wyjątkowym głosca ma to je Adam Ybel, kabareciarz kasiewski, myślę na ten moment wiksi i bardzo serdecznie Adam se witam i cieszę się, że przejął moja liczba, bo chcemy jakby do szkolnych dojść z tym tematem też, a moim zdaniem to jest tyłe eksperta, to może sobie przywitać. Zaprac, no wiksi to może temu, że prosto moja białka dobrze waży i coraz wiksi co robią. No to widzisz, a są początku mamy sport i bardzo dobrze, to my też tak prawie humorystyczno i sportowno. Drugim naszym gościem tyłe jest Olga Kuklińska, która też bardzo lubi sport. Witam wszystkich serdecznie. Bardzo lubi się śmieć, sama przerektowiwy występy na wina sportowne, dzisiaj w swoich takich idobacach i też swoich działaniach łepłewiwa ma, żeby było coś też praktycznego. No i głosca mamy też wyjątkowy doktora Eugeniusza Pryczkewskiego, który tak w cik mnie wspiera w moim działaniu, jak no metodyka nauki języka kasiewskiego. Wiele maslów naszych sorodzy tyle, bo wspólno między innymi ma ten temat sport musi być, który się narodził, i to było łoni w wakacje, gdzieś tam na wyjezdy. Podczas z naszych kierbunków to taki temat tyle się narodził. Prawie tery będziemy gydelełe sportce na sądzy ciątk je przerechtowa wama taci wiadło nie dłudzi o tym, czemu wyrt, żeby sport był na łyżbach, żeby do dzecy tyś sportowno zagydele, żeby dzece mogły się wyrazić tyś w ten sposób, co to nama jak no lecą dywy, lubimy so śmieć, myślę, że każdy z was jakby bym so spita, to by serduszko tyle dył na czace, że śmiech jest faktycznie bardzo ważny w naszym życiu. Nie jest tak, że to dziennie nam so chce śmieć, bo mamy rozmaite iwre, ale też rozmaite iwre możemy przemóc takim pozytywnym podejściem do życia. Chcę jeszcze rzec, przepraszam, bardzo ważną też sprawą, że na początku i później jeszcze w trakcie naszego webinarium dumie śrys ludzka link do takiej ankiety ewaluacyjnej po tym zjedzeniu. W związku z tym, że nasze całe zjedzenie robią też w Gdyńskim jest w środku doskonalenia szkolnych, tam was o zapisywele, to też jakby musia i ma zdać raport z tego, co my tu robimy. Temu też barowa i prosi na samym początku czatu je wysłany ankieta ewaluacyjna. Nie wypełni wy ta itery, bo jeszcze nie wiecie to, co te pytania, które tam są, jak co na nie odpowiedzieć, bo to jest początek naszego webinarium, ale bardzo proszę, żeby każdy, kto nie zabycił o tym, żeby ta ankieta wyfulować. I później jeszcze jak inni prelegenci będą gydele, to też ją
jeśli że tak powiem, dołączą na czat, żeby nie trzeba było tak tego szukać. Dobrze, no ty od tego jakby tyłe zacznę ty taci głowy wiedzę, który nam jest udało tyłe pozyskać dlewaj i przerechtowajem taci krótci slajdy, na których prywdzę o tym śmiechu bądze. Zanim to bądze, to je udostępnia mój ekran. Jeszcze poproszę za chwilkę osoba, żeby mnie tyłe Eugeniusz rzekł, czy faktycznie je, przepraszam za ten mój kaszel, ale to je ciastać na chorobę i to jeszcze mnie tyś gdzie stan trzymie. Eugeniusz, czy je już widzę mój? Wszystko je. No w związku z tym, proszę bardzo, zaczniemy od takiego pokysku, slajdów od zyciątku. Będę gida po polsku, tak, bo już nie było czasu, żeby to wszystko przedol macie, ale wszyscy rozumiemy i to na taci są płeciątk. Zaproś humor i śmiech na twoje lekcje. Mówi się, że śmiech to zdrowie. Stanowi on bardzo ważny element w naszym życiu i towarzyszy w pozytywnych, dobrych wydarzeniach. Bez względu na to, czy śmiejemy się sami, czy słyszymy śmiech innych, odczuwamy jego dobroczynne właściwości. I śmiech, co bywa motywujący, daje poczucie bezpieczeństwa i akceptacji, wzmacnia więzi, wpływa na morale, łagodzi spory, pomaga przezwyciężyć lęki, dotlenia nasz organizm, w tym mózg, a dzięki temu poprawia naszą koncentrację, pozwala szybciej zapamiętywać i przyswajać informacje, pomaga mózgowi w wytwarzaniu endorfin i obniża poziom kortyzolu, uaktywnia wiele mięśni w ciele, poprawia, reguluje ciśnienie, poprawia samopoczucie. Bardzo wiele dobra śmiech nama wnysi. Czym jest poczucie humoru? To zdolność dostrzegania rzeczy śmiesznych i zabawnych. I jakie są elementy tego śmiechu? Stopień rozumienia dowcipów, każdy inaczej je rozumie, ekspresja humoru, umiejętność kreowania humoru, dostrzeganie bodźców humorystycznych, poszukiwanie źródeł komizmu, zdolność do zapamiętywania zabawnych treści. Ciasa baro sodzewio, że są taci ledze chterny tych widzów, potrafią powiedzieć podczas jednej uroczyzny 100, a jednak na przemiar nie pamiętam, może 1, może 2, nawet z tych, co je cieja, to później, żeby je móc przekazać innym, to też dla mnie nie jest taki prosty. Skłonność do sięgania po humor w roli mechanizmu obronnego. Podczas pracy z grupą warto jednak pamiętać, że poczucie humoru jest bardzo osobnicze. Nie dla każdego żart czy zabawa będą tak samo śmieszne. Jak prowadzić lekcje z humorem? Charlie Chaplin mawiał, że dzień bez uśmiechu to dzień stracony. Pójdę nawet krok dalej, lekcja bez uśmiechu to lekcja stracona. Nauczyciel poprzez swój uśmiech i wprowadzenie elementów śmiechu na lekcji buduje przestrzeń sprzyjającą uczeniu się uczniów. I mamy tyle jeszcze Louis Define, z którego tyś wiele, wezwa tyś co śmieje. Śmiech jest dla duszy tym samym, czym tlen dla płuc. Spraw, aby uśmiech na stałe zagościł w szkole i śmiech. Wykorzystaj momenty spontanicznego śmiechu. Bądź otwarty na wesołe historie, które dzieją się na lekcji również z twoim udziałem. Planuj wesołe, krótkie, 1-2-minutowe przerwy na śmiech. Powiedz dowcip, pokaż śmieszny filmik czy zdjęcie, które na treści realizowanej na lekcji. Razem z uczniami przygotuj lekcje na wesoło, na przykład wesołe historie, komiksy, przebrania. Wspólnie z uczniami zorganizujcie wesoły kącik, w którym będą się pojawiały pełne humoru opowiadania, komiksy i dowcipy. Humor, śmiech i uśmiech wkomponowany w dydaktykę zasługuje na szczególną uwagę. Zainspiruj uczniów do stosowania codziennej dawki humoru. Pamiętaj, że śmiech pomaga przezwyciężyć trudności i rozwiązywać wiele wychowawczych problemów. Zwracaj uwagę na pogodny nastrój u siebie, ale także i całej grupy.
I na zakończenie uśmiechnij się taki jeden widz, który był tam w tym placu, gdzie je szuka tych materiałów, zamieszczony, można z tego co smiec, albo płakać czasem, to sami już łycenita. Uczeń na lekcji matematyki pyta się nauczycielki, czy ukarałaby mnie pani za coś, czego nie zrobiłem? Oczywiście, że nie, odpowiada nauczycielka. To ja nie zrobiłem pracy domowej i nie nauczyłem się na dzisiejszy sprawdzian. No i to było taki podchwytlewy dla ty szkolny. Życie jest zbyt krótkie, więc śmiej się głośno, dopóki masz wszystkie zęby. I mu metyłe kłapouchy, czy tam jacigłe, stacigłe, teren, no tyś wezdrzytyłe komicznie i śmieszno. Taci baro krótci te wiadła, zarytyłe windzę mestegłe, krótci wiadła, łesoblewie, ich całe taci jedne rzeczy powiedzieć, które na mięso przedarza i co potwierdzywy jakby tyś te teoretyczny rozważania teoretyczne wiadła. Ciasto ostatnio w klasie 5 je pisała na monitorze interaktywnym pylcem. Mamy taki, gdzie można napisać pylcem i zapisywa rozmaite rzeczy i już jakby z automatu je tak samo podeszła do tyblece, a mamy taki tyblece zielony i zaczęła pisać palcem na tej tyblece i co sama rozesmiała, bo dla mnie to było mocno śmieszne, tak kunsztowny. No i wszyscy dzieci są pytały, a co stało, czemu tyle wastny so smieje. Jej ma to łepłe wiedza i tylko prywze wszyscy jakby przemyśliwając to, że my już automatycznie na pewne rzeczy dzejemy, to tak prywze oni też zaciąle są śmieć i wiedele tych swoich rzeczy, takich sytuacjach krótkie baro, ale to było takie ciekawe na rozróżnienie też w klasy, tym, że je potrafią też so śmieć sama ze siebie, czym też w tych materiałach była mowa. Także śmiech, jeśli je na uczbach, jeśli je radość w naszym życiu, a tyle kiedy na uczbach tysiące jaka się wścigłe, to je bardzo ważne. I teraz, drogie bardzo ważne sprawa jest takie, jak ci nyrządza, jak ci też możliwość mamy, żeby wezwać je na uczbach kasiepszczego języka i to są te, które są w internecie i te, które są też w książkach, w literaturze. Gdyby miasto, że w naszych podręcznikach, uczbownikach tych sportownych, takich kunsztownych rzeczy je mało. Nie ma za wiele takich treściów wplotły do programu. Taki je moje jakby odbiór tego, że jeśli uważam, że powinno być tego więcej, bo tyle szkolnych, które robią na podręcznikach, to ima byłoby lżej ten sport wprowadzać. Chcę im powiedzieć jeszcze, że dzisiaj prawie jem po dniu kasiepszczymy, jakim zrechtowali u nas w szkole i chciałbym jakby zabidować z wama taką metodyka dzejani z uczniom, a która je dzisiaj prawie z nima zrobia. Gwas w ich szkołach tyś są dnie kasiepszci, one was rozmaice, na gwas dzece są to tyś mocno błądziwają. I teraz my tak już trzeci rok umie w szkole robimy ten dzień kasiepszci i łoni było i nie tak, że przyjechał, dzece są błądziwały, przerechtowywały jakieś tam rzeczy, ale przyjechał zespół, rys to był Fukus, rys to był taki Jan Doran, który też miał merści piesnie i on śpiewał, wystąpił, a dece były uczestnikami tego. A latus je zrobia tak, że dece były tymi aktorami, to oni mieli zaprezentować to, co rozumieją, mieli się nauczyć i tyły taką inspiracją podskiecenka do takiej łudby było to, że został wydany nowy śpiewnik, który był promowany, bardzo piękny promocje była w Lombergu. Śpiewnik z 50 pieśni ma tytuł Młotilk. I postaram się tam za chwilę znaleźć z wama ta płytka, pewno nie Eugeniusz my,
pokazywy o bliskim Etilk i tam je 50 pieśniów. I ta łydba, która miała Lucyna Radzimińska, mnie też zainspirowała do tego, że ona zadzwoniła do rozmaitych szkołów i każda szkoła przyrachtowiła jeden taki kysk sparłączony z pieśnią. I dziś dokładno na tym dniu kasiepszczym, na który przejechał też zaproszony gość Krzysztof Patok z Niemców, my, każda klasa, a tych klasów mamy od pierwszej do piąty, zabidowa jedna swoja łydba na to, w jaki sposób pokazać taką pieśnię. I muszę rzec, że było przy tym wiele śmiechu, wiele ucechy, zaangażowani, to tak poprawdzie można by potraktować jak cały projekt, który zrealizował każda klasa, dzieci miały wiele łydbów ciekawych na to, w jaki sposób zaprezentować na przemiar komputerkowy barchnieni, taką pieśnię o komputerach, o tym, co się dzieje, ale było to też dla mnie taka leźność, żeby przeprowadzać też taki wychowawczy uczbę, bo komputerkowe barchnieni, jak wiem i co potwierdzić w ich szkołach, jest ten sam iwer, że dzieci są na komórkach, na komputerach i tak dalej. Te pieśnie też zostało jakby wprowadzone te edukacyjne wirtuosy, że trzeba wszystkiego ograniczać. To nie jest tak, że jak będziemy tak wiele z tego zwaskać, to jest dobry dla uczniów. Także to jest i ta druga rzecz była też taka, że widzimy, że w naszym Webremim pojawia się coraz więcej takiego nowoczesnego designu kasiepszczego. Są trampci kasiepszczy, są koszulki z napisa kasiepszczy, jak ty Eugeniusz my zgryfa, jemu taki buśny zese i kłechum kasiebę. I dzieci na uczbach przeniosły sobie rechly koszulka, je zakupia dla nich taci mazaci dopisani na koszulkach i oni sami tam na pierwszych uczbach taci koszulki rechtowali. I mam tylko dwa takie przykłady, jak to widzę z pierwszej klasy, sobie przerechtowały taką koszulkę. My przerechtowali i ma nadpisy, żeby to było poprawno zrobione. I umytyły moje kasiebę, jejem kasiebka, kłechom kasiebę. Oni mieli ty akurat je bunt na tym kłechom, ona zrobiła ale nie szkodzi. Na tym są uczą, bo insi dziecko podeszło i mówi, ale to miało być tyłe. W ten sposób zrobiony. I do tego kwiaty, kasiepści serce i baro fejno tyłe knypie i jest jedno od dziewcząta z 4. klasy. Jejem kasiepka, farbę kasiep i tyłe też jeszcze dziewcząto. Każdy z nich zrobił sobie taką swoją bluzkę i w niej paradował dzysy i też każdy z tych klasów też dzysy wystąpia w tych bluzkach i przedstawia swoje pieśnia. Temu też ja bym chciała, jak te chwilka je wlizo, tyło już na to. O tak. I teraz, bo Eugeniusz nagrył tyle tych występów krótkich, tych prezentacjów, to bym prosiła, żeby on udostępnił tyłe, bo tam też jest sport, jest śmiech, taci udzecy. I bym prosiła, żeby dać tam klasę pierwszy A, jak myśl tam u siebie i taci wyimk do pieśni Lecba. Lecba, czyli we fligrze, oni mieli łydba, sobie zrobili sami, taci fliger jeden, który lecył i sami są zamienili we fliger. Także je by musiała dobrze myśli, Gieniek udostępniony, to udostępni, o tak, dobrze. I ten wyimk tego tekstu, tego ty pieśni puścić, czy byś rada to zrobić, stery? Ja, to zaraz to zrobimy. Już tego Akademia Kaszubska Szkolna i Techum, ładno Gardynka się przy 2,24. I te... Pierwszy A u Lecbie. Na dole było łepisuny wcześniej. Tak, one tak. są na dole łepisuny. Dobrze, jak ci miała być Lecba, proszę bardzo. Lecba, wyimk blusta ci krótki, łeby ci macie dzwonk myśli. Bez
Zamyśla się to Zbigniew. Dobrze. Serii jeszcze 4B, końcówka, 4B, jak kunyś, Komputer kłęby? Komputer kłęby, łebarchnieni i ten cały tam końcówka. Słuchaj, ta pewna to przerywy, no te łącza taci sum, ale później jak to będzie na gruny, to je w ten plac włozio rychtych ten filmik i on będzie tyle dobrze czytelny w tym nagraniu, bo nie wiem, pewnie w tej chwili to nie wezrzało za dobrze. Proszę. Tam końcówka, Eugeniu. O i tyle na końcu, tam konfetti, płele cało i to z tym tyś te dzieci miały wiele sportu. I jeszcze 5. klasa, Eugeniusz jeszcze tajo, 5. klasa, tyś tam kunyśk, ty 5. klasę. Dobrze. Dobrze. No i tych pieśniów było z łesem, dziewiąc łesem. Także każdy z klasów piło piękno, co zaprezentował, każdy było inny. Także to jest jeden z takich widenków, co może tatuś zrobić u siebie na Dniu Kasiepszczym, ale może to przerechtować, bo my ta później tyś na występy, na festynie, taci gotowy do wezweskani tyś z taci płekysk dzieci w języku kasiepszczym. Także bardzo uwyzią, że fajno to wszystko weszło. I jeszcze, drogie rzecz, to dzisiaj prywdzemy miele konkurs rodny Mlewa i tyś już jakby ty wytypowany wesele ty na gminny, także dyl tam chudci zaciną. Ale ich chcę mi pokazać jeszcze wam taką jedna rzecz, która na Cides zrobile tyś nasi tyłe leźnice kasubi na takich warkłewniach, które były w Lezenie prawie i tyłe, mam nadzieję, że to mi są udy pokazać i jedno bądź prawie z naszym głescem, taki filmik Błeleca. Zary łeby cioci to windzę nama. O tyłe mamy ta błeleca, a teraz je musiał udostępnić, dobrze, Zary, o to musiał udostępnić sama, Eugeniusz zimno udostępniani, ekran cały, tak, żeby było z głosem, jeszcze i udostępnij i niech powie śmieci, to prywdze je widoczny. Ja osapuję. Letery tyłe dzwonk jeszcze i łeby cioci je, myślę, że będzie dość głośno, dobrze. Dobra, jedzmy. Jak ви содзи чаєце? Якось dzieje. A jak z gazama? Jak z gaza? Ja do gazu nie mam, to co? Kto kol nas gaz mo? A jak ze Stolca?
A stolca jo znaja, jo, nusłem na dredzim końcu w semieśko. A kaczka we turyce? Ale to, że gdzie kaczka, mój młeży, jedy, kaczka. Ja do doma kaczków nie mam, że ja by tu miał miec. A na basen wyjdziecie? A je tu ja ci basen, ja tu żadnego nie mam widzony, zresztą, że ja by na basen miał iść, jak ja ledwie chłedza. A wama prawie czego nie chleje. Ja by chciał na situ sić, ale ja nie mogę więc. Były nasze karno, baro, fejno, to już jest tyle lat temu zrobiony. I jeszcze wtedy jeden. Taci, któren mnie so tyle widzę. O, proszę baro. Tyś przez insiłe osobę. No cóż tam trzasku w izbie? To miły Józek trzasku zamba man. Jezus, dochon nie ma roczku jesz. To so zgodzą, ale łen trzasku twoje ma. Tak, to jest dredzi tych filmików pera, one też będą zamieszczone na Akademii Kasiepści.com. Można by tyle jeszcze, myślę, że i pojawiły swoich tych zasobach, jakie są w internecie, i Adam, i też Eugeniusz. W tym prawie placu chciałabym oddać głos naprzód jednak tyle Eugeniuszowi, bo on też pojawił w tych placach, książkach, literaturze, gdzie tych humorystyka nasia so pojawi. Jest leniwym udostępnieni, dali będą wszystko moderować w razie ciegłe, a jeśli my ta swoje jakieś takie komentarze, co z bezta chcele dodać, to piszta tyś na czacie. Proszę bardzo, oddywam głos Eugeniuszowi. Dziękuję bardzo serdecznie. Witam wszystkich naszych słuchaczy, wzorników szkolnych i takie była myśla zarządzone tyle przez Elo, żeby każda tyś dać do tego naszego webinarium takie wysnowe historyczne, takie nasi historii tej humorystyki Kasiepściego, prawda? Temu też jest sobie tak prawie pomysł, żeby ten element wam zademonstrować. Dobrze. I musimy rzec, że tak jak przed chwilą ona rzekła, że fajno ten śmiech, że my potrafimy sobie bardzo dobrze śmieć, że Kasiebie lubią i tak dalej. I to jest wszystko absolutnie prawda. My potrafimy sobie śmieć i umowalnie, Kasiebie mają dobre poczucie humory, choć chciałoby sobie rzec, że historycznie nama do śmiechu nie było. Tak jest prawda. Mówimy o tym, że w tych dziejach to w jednym jest tam w nurt śmerguny, wyciskuny i tak dalej, ale może tym bardziej potrafili nasi poprzedcy kapitalnie wezweskować ten sport, humor, żeby no, po pierwsze są jakieś retacje wszystkiego, przez redus można ich wspierać nawzajem, a po drugie, tyle jeśli chodzi przede wszystkim naszych wytwórców, udziałych gazetników, to oni byli bardzo mądrzy do tego i potrafili kapitalnie wezweskować sport, żeby przekazywać treści. Tak jak my powinni teraz bez jakiego iwry, to że ktoś nas występuje, to znaczy prześladuje, ale dzisiaj nie jest taki problem, przed tym tak było. I możemy jak najbardziej, trzeba ten sport wezweskować, a te oni musieli sobie radzić z cenzurą i z występowaniem, a jednak potrafili kapitalnie to wykorzystywać. I mu na myśli przede wszystkim Aleksandra Labudo, tyłej mu ciągnik pisma z Rzeź Kasiepskie, to są kopie ksero, wiadomo, ale też często oryginałów tyłej też mu wszystkie sprzedwojne, później po wojnie napisy ukazywali. Tyły Aleksander Labuda, ten wielki majster sporty, ten kapitalny, trzeba powiedzieć, intelektualista, potrafił wspaniale wezweskować sporty, bo on dopisał te Guciowe maci, on zwykle to swoje sobie, samego se, jak no tego Guciowego macka. I w jednym on w każdym numerze pisał dzilek w formie felietony, Guciów mack Gydy.
Po wojnie wiele lat te śledczy webruny są wykazywały w takich heftach, je było 4, to są i lata 60, czyli i 7 zesunty. One były pisane, tutaj są i 70 lata, ale one sygią do tych sprzed wojny, do tych zary po wojnie, co są wykazywały jeszcze w Ejrowie, ale krótko, z Rzeszka Siepskie. No i później też Aleksander Labuda mieliście możliwość publikować w Pomeranii, a tej w latach 70. Wojciech Kiedrowści webruny, te felietony, które w ten czas były jakby na czasy i jednak mogły przyjść, bo to się tak cenzura była cały czas w tych tam latach, które przeszły przez cenzurę, drakował w tych heftach. Zypa z Kreszków, Kunst do Smiechły, Chłochółk i Kukuk. To był ten ostatni, ten slidny. A później w latach i 90. i 2000 one były wydawane w całości, w grupie Sałuki za tam, to jest na Polece Tysiu, na je takie zbiorczy książka, Guciów Madzygiedy, a później jeszcze sygle do tych felietonów sprzed wojny, redaktorze rozmaity i w 2013 roku biblioteka w Bulsiewie, która nosiła miano Aleksandra Labuda i czemu ona teraz tego miana nie nosi, to jakby Guciów Madzyk rzekł, dieble państwo wiedzą i nie jest to na pewno dobra sprawa, ale lachy, to nie jest sprawiedliwe według tego wspaniałego mistrza, jakim był Aleksander Labuda, no ale ta biblioteka w lepszych czasach w 2013 roku wydała całość, wszystkie te felietony, co jej pokazywały w tych książeczkach, ale też do te głewuny są tyłe, dostarczone jeszcze, do te głewuny są te felietony, jakie są przed wojną ukazywały i po wojnie, a jakie dzysy są zrozumiałe, bo w ten czas ważny był wiele razy kontekst historyczny, kontekst też polityczny, co dzysy często jakby dla nas niezrozumiałe, i te po prawdzie stracą jakby na swojej aktualności, ale jest fenomenalne, że wiele Labuda kule 200 felietonów derg są aktualne, po prawdzie i to jest kunst wielki Aleksandra Labuda, naszego absolutnie największego mistra od humorystyki kasiepści. Jego próbował naśladować Aleksandra Labudę i jego szlachą, nawet nazwał sam sobie płysobnik, następca Guciowego Macka Augustyn Klimens Herś. Często zdolny pisarz, trzeba powiedzieć. W terenie zaczął dopiero pisać, jak spłyńcia są cenzura, po 1989 roku, a nastaw w kartyzach, tak naprawdę reaktywowany, jest ta przedwojnowy, gazeta kartaska, która ona też nie istnieje, bo teraz często media się w inną stronę, ale wiele dobrego ta gazeta i przedwojnowy, i ta po 1989 roku zrobiła. Samo to, że się pojawił jeden płysobnik Guciowego Macka, to była ogromny wartość dodana. Wiele innych do tych wartości było, ale tyle w naszym temacie to o tym chcę nadciągnąć. I ładny napisał, które powiedzieć, że 70 ileś tam felietonów, umarł tak dość nagle w 1993 roku i po śmierci jego jej zebrał te wszystkie felietony i wedł w tych książce felietony Guciowego płysobnika Guciowego Macka. Kunst, kto jest zabyciony rzecz, nawet do tego stopnia, że nie zauważył tego, pewno nie wiedział, później zapytał, a i chyba po prawdzie to jest to umku, nie wiedział o tym, a zabyciu. No, autor książki w literaturze kasiepskiej, profesor Daniel Kalinowski, i nawet rozmiąci tam nie mały, tym bardzo wartościowym pisarzem, jakim był Augustyn Klimens Herś, który w sądzowym wieku zaczął drakować, pisać krótkopisów. Powiedzieć, że 4 lata, ale napisał bardzo wiele fajnych rzeczy i naprawdę z pełnym też humorem talent Aleksandra Labudze nie dorównywał, to nie ma co wysiekować. Nie miał wprawy, byłem przez wiele lat komunistycznych
nawet nie próbował nimi możesz nawet w jakikolwiek sposób praktykować literaturę piękną. No i wtedy felował moje czasy, żeby jakiś kunszty nabrać, ale na pewno jest to rzecz bardzo wartna wyjdzie dla tych, którzy chcą do humoru, do szparty sagać, tam warto zazrzeć. Warto by było też wznowić te felietony, bo domyślam się, że mało kto my to książka. Takim, co się zajmował też humorystyką, był na pewno Leon Roppel. To były z Karna Klekówców. Aleksander Labuda to był lider zrzeszeńców. Ten meister nie tylko od humorystyki, ale też od poezji, felietonistyki, też się znały na historii dozwolno. Leon Roppel jakby był tylko na innym biegu nieliterackim, też bardzo zdatny, z zawodu germanistą, wykłada na Uniwersytecie później gdyńskim, bardzo zdalny, zdatny i uznany poeta, tyle balnych tomików poezji napisał, ale między innymi ma też takie dokaz dykteryjki i historyjki z Kaszub. On zebrał bardzo wiele takich dykteryjków, takich historyjków sportowych, kunsztownych, ale co w ten czas to wiadomo, wszystko było przez cenzurę, musiało przejść. I on to zrobił po polsku. On cytuje po kasiepsku. Wszystko to było w oryginale kasiepści. Cytaty on te dywy po kasiepsku, ale tak generalnie to jest po polsku i tak po prawdzie w tej uciebnej nasi roboce jak najbardziej jest to przydatne, bo można to wtórnie z kasiebic. Jakby wrócę do oryginału. Nie wiem, co to oryginał taki własny, taki 100%, ale wrócę, jakby ktoś chciał pobawić z tym, na pewno do tej pierwotnej postaci, bo nie byłoby to trudne temu, że te cytaty są były zachowane po kasiepsku. A humor absolutnie przyjemny, bardzo ciekawy, bardzo piękny historyjczy on tam zebrał. Przechydy czasy, taki byśmy rzekli, to jest dniowy, współczesny, co pojawiają na nowe utwórce, nowe pokolenie, Aleksander Labuda i jego nie ma, w 81 umiry, ten meister nad meistrama, Augustyn Klimes w 93 odchedy, ale w tym czasie jej całe Karno pojawi się, przede wszystkim pojawi Karno Tatciezne, wiemy to, które też jakby, może nawet w jakimś tam dziele można by rzec zaciąle, może nie zaciąle, ale bardzo krótko na początku też w ich działaniu się pojawi sport. I wydawaj mnie w 90 roku jakby w tym Karnie, choć jedno w to wstrzeciły sobie. Płyta, to było w ten czas kaseta z Gytkama Romana Skwiercia. To jest czas, ci na arenie są w ten czas już dość młody, Banilowie, no Banilowie tym może nie, ale Roman jest pewno, ja, on jeszcze nie był ksiądza w tym momencie, on prawie był w seminarium, choć był takim starszym seminarzystą, bo on późno się do seminarium. No i Rośman Józef, jego wspaniały przyjaciel, Drech, oni byli z tych samych stron, z Pycka, z Gnieździewa i bardzo znane tyłe, to były miejscowie, można powiedzieć, tyłe dzisiejsi nasi prelegenci, też, choć nie wiem, czy ona ich, Rośmana na pewno znała dobrze, bo Rośman żyje, a Romana niestety nie ma wśród nas, dość na pewno przedwczesno odeszedł z tego świata. No i Romana chodziło przede wszystkim wiele też sportu. One były na kasetach, te kasety były później więcej. Teraz 2 czy 3 lata temu Romana, chyba Skwiercia, jest tam wznowiona na platce kompaktowy. Tam to przódy co było i nagrody od nowa. Nagrody od nowa też wiele więcej, myślę, że i Rośmana pewno też są może na platkach, ale tej na początku 90 lat się ukazywał taki książeczki jachta na Dzeka. Rośmana z Malenka ma jego drechne Marii Krause. To taki komiks, bo może absolutnie komiks, pierwszy kasiepszy komiks. Tych komiksów później tam się pojawiło, bo Jan na Trzeci, to znaczy Piotr Dziekanowski z Batowa później pisał, ale to jest bardzo kunsztowny sprawa, bardzo kunsztowny. No i Romana Skwiercia według te na początku lat 90. jego absolutnie przebojowa rzecz, na odpust rzecz, która nam opowiedział na wszelakich kwestiach w tym tam czasy, która nas zmiesiła w jedno, jak ja pierwszy liścił
i lezie, mogę to rzec prosto, a był w ten czas studium Politechnice i w Karnie studium Pomorania. Roman Skwiercz był w ten czas studium w Pelplinie, choć był 20 lat starszy od mnie, ale jak kiedy on później się do seminarium duchownego i był przez wiele lat księdza duchowny w Płycku. Później po latach Sałyky bo on Wojciech Szczedrości, a może nie, może Edmund Szczesiak, już nie pamiętam, zaprosił go, chyba Edmund Szczesiak, i go bardzo serdecznie drach, zaprosił go na łamy Pomeranii i Roman pisał felietony, taki bardzo sportowny, kunsztowny, i one Sałyky załe przez Wojciecha Szczedrości go wedone w 2003 roku i pod tytuła wspólnym w 2003 nikoś dom dzyrą dyso zaśtopac. W tym czasie była też rodna ziemia. Program Kasiepszczy Zawiedny Sport był też bardzo obecny w tych liczbach kasiepszczego języka, jakie w rodnej ziemi były. Derech my są starali przez szpłerty dochadać do i młodszych, i starszych ledzy. Na początku pisali tam Marek Cyburyści, i Eugeniusz Gołąbko, on jedno te sekwencje sportowne wniesił do tych tekstów rozmaitych. Później ta rola przypadła mnie, jest starał też jedno ten sport jakoś tam wnasiać. I tak mnie jakoś ta sprawa też leżałaby w myślach na semieniu i temu je zaczął też zbierać rozmaite sporty w tamtych latach. Wtedy w 2000 roku, nie wiem, czy to nie to jest trzecie wydanie, one są ukazały chyba w 98, to jest 2000 roku, a pierwsze wydanie musiało być w 98 albo nawet w 7 roku. Ukazał się balny sport wiele wart. To pierwsze kurs censi, to jej dredziały trzecie wydanie, co jej trzymał w rękach, jej kule 500 sportów, a później jeszcze było tacie według, jeszcze trochę poszerzone, choć sobie wielką sumie, tacie samo nawet mieście, ale widzów je więcej wiele, tyłe było stałe to ważne mniejszym czcionką duny i tego się wykazało w całości, kule, to jest 2010 rok, kule, będę, jak dobrze pamiętam, kule 8,000 tych książeczków, także to było naprawdę jak na warenci kasiepści, tyle tych wydaniów, chyba 4 albo 5, no to jest fenomenalny, to była rzecz, nie wiem, czy jaka książka kasiepska miała taki nakład. No, nie wiem, pisany często od początku do końca w języku kasiepści, bo tak tyłe, jeśli chodziły te sporty, dokładnie, no je, ale one były, i to są takie sporty, są stare tyłe, bardzo takie subtelne wyszukiwać. To są wszystko zebrane z ledzy sporty. Ty nie masz żadnego, co im są wymyslu, co po prostu było w ledzach jeździone i zbierane, i jedno zapisywały sobie, albo na festynach opowiadane, ale też syguny do literatury, jak zbierają do tego, ty też tam są niektórne, bo to są generalnie szersi humoryści, ale są też takie krótsi, tyłe one też są ujęte, tak samo i w Pomeranii. W Pomeranii przez wiele lat był taki cykl kunst sportu, albo coś takiego, to miało tytuł, patrz na sport, o tak chyba, to też one tyłe są tak samo do przedwojnowej literatury, Bena Byten też tam jest tam zbierał, i wszystko to, może nie wszystko, ale wielki dziel tyłe je, co było na te czasy aktualne i praktycznie do dzisiaj aktualne, bo to, co przed chwilą Ela pokazała w wykonaniu Adama Hybla i Antka czy Julka, to było zaczerpnięte z tego, czy tam z tego tomu, nie, te sporty. W tym samym czasie, można by rzec, pojawiło się całe karno rozmaitych utwórców, wlazło na bino, na scenę, karno młodszych artystów, absolutnie tak można powiedzieć, możemy tak rzec, absolutnie Piotr Cisłewski, który zaczyna w rodnej ziemi, jak no lektor, Roman Rzeździon, cały czas bardzo aktywny utwórca, który, jak są kiedy nawet poezja, stare są też pisać bardziej na kunsztowny irt, bo on tak, ja prosto rzecz dzieje. Czy też Adam Heber tyłe obecny, to są tyłe jakieś przykłady według ich rzeczy, ale no, tutaj się te kunsztowne wiersze, czy pióro do Geldzeni, z Piotra Cisłewskim i jeszcze jednym dracha tyłe, no i Roman Rzeździon,
i tyś insi taci efteso w tych tam latach wykazywały. Nie wiem, czy rzekł, wspomnę na początku lat 90. tyś Jankę sekund zajmował tym sporta, ale on trochę jak Leon Roffel, suma niczego nie zbierał, ani nie tworzył, ale przedolmaczył na język polski weduny, taci grobsi, tłoksi humoreści, czy to Alojzego Nagra, czy Leona Roppla prawie, czy coś tam z Labudy Aleksandra na pewno je. I według takie książka tak za uszami, żeby pokazać generalnie, Kasia był humor, Kasia był sport. No i jeszcze jeden teren, tyś człowiek, jak bardzo aktywny w pewnym etapie, źle chodził, humorystyka był, ale cały czas bardzo aktywny twórczo. W zasadzie humorystyka też by chyba 3 miesiące, bo nawet i w pieśniach, bo przede wszystkim on jest znany jak no, autor śpiewów, no to jest Tomasz Fupka, ja ci tyłe wedł cały cykl sportów swoistych i kupcich, Tomka Fupci. To są sporty, ja ci w pewnym podziale może one i są autora, ja ci stwarzałem sytuację, tak ci rozmaite, ja ci przebywał, ale też i to trzeba powiedzieć, są sporty, które są tłumaczone, on tego nie ukrywa, one są tłumaczone z rozmaitych nie kasiepskich, ale innych kultury humorystyczne innych narodów, pewno polskich przede wszystkim. I taci, czy też na przykład polskich, ale usobrawiacie siłę, ci góraleści to się pojawiają, na przykład to się pojawi taci dzieliak, co mówię, że nie jest jakaś sporta i tyle tego nie ma, typu poszła baba do lekarza, nie jak po polsku, to mamy cały cykl, albo góra libaca. Tyle taci może też się pojawią w oryginalnych Kasie ty taci humorystycznie raczej nie mylę, ale wiadomo, teraz wiele rzeczy unifikuje na tej pewnej to w naszej humorystyce są pojawi, choć jak je podkreśliłem, to no na pewno nie jest to w jakby historii humorystyki kasiepskiej, to te dziele nie są obecne. Tak, na końcu powiem, chcę pokazać blues, że te sporty stanowiły w pewnym momencie naszego działania, bez wskazań, żeby, jak się ukazały te rzeczy, te sporty, balny sport wiele wyrt i teraz tu może udostępnia coś, to tej tak, dobrze i tyle nie to, ale to. I tym stworzyli taci festiwal sporty. A teraz widzę mnie, pewno jak no udostępnię mój ekran. No i taci, co robili przez 10 lat, była piękna sprawa, naprawdę. Festiwal kasiepskiego sporty, o tak to się nazywa. Festiwal humoru kasiepskiego sport musi być. One były robione, pierwszy był w Karciemkach w gminie Siemyt, tam jak była dyrektorką nasza deleżniczka partii ZKP w Baninie, Miłosklewska Kasia, która później wyemigrowała do Anglii, do Szkocji i tam do Tysa Mieśki, tam zawiozła rodzina i tam pewne właśnie na końca życia prawdopodobnie. Trochę szkoda, bo to była bardzo uzdolniona osoba i ona była organizacyjnie kapitalna. Dyrektorka szkoły i to młody dosyć osoba, latem zaczyna, zresztą zaczyna w Misiewie, ale tam też robię razem z nią wiele pięknych, balnych rzeczy. A tym przeniósł po tym jednym roku i później przerwie, bo Kasi tam i nie było, na wyemigrowała w tym czasie, to były lata pewno, tak nie pamiętam dokładnie, ale przełom lat 10, przełom lat pierwszej dekady i drugiej dekady, tak 2008, 2009, 2010, te lata pewno i tym przeniosły to do Kartys. No bo tam w Kartysach na początku to się odrągłe, ale później się zmienia dyrekcja i z panią nową dyrektor u nazwisku Łekry, no ma bardzo piękno, to są współpracowały, naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, były na przykład, przypadek zdjęty, to ja aktualnie chyba mistrzyni Europy w strzelonym z łuku, ta dziewczę malotka Magda, malotka Trzybiatowska. One, te osoby... Flintum. Czym? Flintum, no, z tym karabinkiem. No, dokładnie, no, wybitna sportsmenka polska, możemy rzec. I Odyssy to je. No i taci zjawiska, jak widzę, ta tyłe przepiękny bołę,
No niestety to było bardzo trudny, bardzo drąży od strony organizacyjnej, ale my to robili, jak widzę z tyłu są, no wiele lat to sobie przewidałem. Ta osoba kapitalnie, no oni stworzyli Robert, to są znany dziennikarze, gazetnicy, Robert Grot, Radio Gdańsk. Szymon może jakby tak trochę zgasła jego aktywność, ale pewno jeszcze wróci Szymon Jansen. Ale cały Karno, na przykład Weronika Tyłeboła, oni stworzyli w czwórka taki spektakl, nie spektakl oni tworzyli, ale tworzyli Karno humorystyczny, taką trupo, która się nazywa Amatyzernoga i która 2 czy 3 razy pod rząd wygrywa Grand Prix. Był taki przez IRK tyś rozmaitych spektaklów widzawiściów w Przywidzy. No tyłe to są te młode osoby, tyłe te osoby, dokładnie widzę z tyłu. No widzę z tyłu też możemy sobie przezrzeć na piękne, uśmiechnięte Romana Skwierciach tereny w tej pandemii niestety ładę się tu od nas, to była wielka strata w pełni meców utworczych, bo derech jedno z wielkim humora człowiek, derech iście tworzył i na pewno byłby jeszcze nie jedno piękną rzecz, być może na małe stawił, ale tak nie miał wielu bec. Jakby kto chciał, też jakby zgłębiać te tematy, były, tak po prawdzie, tak so myśla, nawet mi takie myśla przeszła, że to jest humorystyka kasiepska, to jest kapitalny temat niblus na pracę magisterską. To magisterium to mógł napisać piąc. Ostatnio był wtedy cały riga praców doktorskich, rozmaitych jakości, no i czasem one dotyczą tylko jednej osoby. Mnie się zdaje, że to jest trochę ubłędna ta sytuacja, ale idzie tak dobrze, no bo pewno, że są tacy pisarze, którzy są jak najbardziej wyrtnie opisani, ale może ktoś w tym karnie, bo chce zrobić zbelny doktorat do policjum. Humorystyka kasiepska to jest temat na piękny doktorat. To jest tak bogaty materiał, tak wspaniały materiał, że naprawdę to była bardzo wyrtny rzecz, bo to wawidnic na świat. Na końcu pokażę wam jeszcze jedna rzecz, która absolutnie jest w tym całym łebimie humorystyki kasiepskiej. To jest na stronie, można to obzerać, programy kaszubskie, czy też można na oryginalną stronę twojej telewizji Maryści w Les, TTN, proszę bardzo, i tam jest cykl GDM po kasiepsku, robiony przez rozmaite osoby. W każdy z tych osób, pewno Adam jest tu obecny, on bardzo mocno sport tam prowadził. Roman Drzeżdżan tam pewno współpracował. A też jakiś czas, jakiś deal, no nawet nie mały, je robił ten program, razem z tym Karną mi wymagał, Robert Grot, Szymon Jansen, ta dziewczęta Weronika Pryczkowska, tradycyjnowa wokalistka, czy też Marta Łekry, czy też Ola Łekry i cały Karno jeszcze innych osób, Antek, Julek, Witek Pryczkowski. No i w każdym tym dziele wiadomo po kasiepsku, bez wątpienia, w każdym jednym i są te pieśnie, ja ci teraz poznaję ta i oczywiście wnet poznaję ta w Motylku, ale Motylk to jest wybór 50. Tych piosenków dla dzieci to jest około 150 by było. Na przykład ta jest w Motylku, Łydba za łydbą sypie, ten piękny utwór, starantyła przed chwilą mama obryści jegły. Ale Dreszcze. później lecą dreszcze. Później lecą te sceny. Te wiś, Abłe, co to słowo znaczy? I nie ma sceny, w zasadzie nie ma zdania, które by nie miały jakby tej trzeciej warstwy humorystyczne. Że ta pierwsza warstwa wiadomo, mowa jest tatcie zna, pewno, że to co dowiadujemy, co to jest tatcie zna, ale oni derech to gadają przez sport, albo są nasmiewają zesa, derech tak nie gadają. że nie wiesz. Tatcie zna, to je nasz rodny zemia. To je dla nas największy wyrtnota. Ale co je ce tam banda dolmać? Fado chłebaj, dobrze wita, że dla nas tatcie zna to są kasiebe. Jak pisał Jan Trepcik, ty tatcie zna lubetną to mą. Także ta cały pływyga tych lekcjów w to pływygo
je tyś jakby miksowany dar ten sport, żeby to się fajnie obzierał i do tego można sagać. Ścież wiele, gdzie twoja telewizja morskie udostępniwe w siatku i tyła jedna akademika się przyczytał w tej siatku. Trochę nieszczęsnym było to, że chudci 5 lat robił dla spiwny, to się nazywa spiwny liczbę dla telewizji Wybrzeże. No i niestety te rzeczy nie są dostępne, ale uratują są prawdopodobnie je wszystko i mam nadzieję, że je wszystko z retuny. Może dążę do tego etapu, żeby Wika tyła przeszkodzenie, tak jak mój pies, dążę do tego etapu, że mogę wszystko udostępnić, ale udało się nam udostępnić jeden zachowany cykl, przepiękny cykl, z tego powodu choćby się pewne, że tam jest sport, tyła mały tym, gdy ma osobliwie, ale ta wyrtnota tego cyklu jest przede wszystkim temu takie, że zachowane są tyłe pisarze. No, w 80% ci bohaterowie tego cyklu dzisiaj nie żyją, temu ta wyrtnota tego cyklu jest osobliwie, to jest kapitalny materiał na liczbę, bardzo polecam, żeby do tego zazerać. A to, co było w Rodnej Ziemi, tak samo te w Rodnej Ziemi w tym programie ja ci przez wiele lat i prowadzę, tyś tam był do sportu, niestety to nie jest dostępne, ale może kiedyś, jak ktoś zdolny doktorat w humorystyce napisze i tyś tam zazdrzy i wypisze to, ty może telewizja skłoni się do tego, żeby wynająć robotnika, albo ja ci grant napiszemy i to wszystko jest jeszcze zdigitalizowane, bo można korzystać z tego w liczbach kasiepściłe języka. Bóg zapłać serdecznie za wysłuchanie. Bardzo serdecznie dziękujemy, dość wiele widzę. Na kwestię także szkolny o tych wszystkich książkach nie wiedzą i będzie tyle leźno później jeszcze, jak będzie wszystko zarchiwizowane na stronie Akademii, copnąć sobie, może nie wszystko udało się wam zanotować, będzie można przezrzeć sobie jeść rys w tych wiadłach i no, te książki czasa na starnach antykwariatów, bo niewiele z nich już nie jest dostępnych, można sobie zakupić. To jest ta dziel i literacko i bardziej też historyczno, a teraz chciałabym bardzo milečno przeryciec Adama Hybla, który humorystyce, tak ci my tytuł, to on tak rzekł, że sportowny zamkło się na liczbie kasiepskiego języka. Na kwestię jak no taki człowiek, który tym są na co dzień zajmie, bo tworzysz też kabarety razem ze swoim adrechoma w teatrach grajesz, tyś tam są sportowne rzeczy, ale w cykl tyś jakby nowe rzeczy i wpłydyś na internet, najbardziej cerycia do tego, żeby z tym wszystkim znajmy szkolny ma płedzelec. Proszę bardzo. Dobry wieczór, bardzo serdecznie wszystkich witam, no i bardzo się cieszę, że mogę wystąpić w takim fejnkarnie i po takim no, całownym pokazaniem tak naprawdę kasiepści humorystyci. Jeść tu wortie nadcidnąc kabarece z Ostrów Labudów, to znaczy córków Aleksandra Labudę, to jest taki mwest między tyma czasama jeście, de były taki nieznany nama rzeczy dzisiaj jak cenzura i tak dalej, a już wlezeniem w te nowe czasy internetu, a gdzie spomiędzy tym prawie były Sostre Labudę, no do dzisiaj Jaromira Labuda tworzy i jest szkolną. No a teraz tak Perzynka Łese rzeka Krucechno, bo nie wszystkich z tego karna znaja, choć zyl takich znanych nazwestków. No ja Adam Hybel na co dzień robię w Radiu Gdańsk i zajmą się tych rzeczami, a co myślę może zainteresować tych chterny edukację sedzą, tak prosto gadające, to nie plus sport, ale też sport. To znaczy zajmą się taci ma zajma zbućci, się przyścigłe sportu, teren w XIX wieku na naszych podwórzach królową, a teraz jakoś do tego wrocimy. No i jest jedna rzecz, to teatr zim, który był wspomniany. To ja tak krócechno nadcidna, żeby pokazać, że nie plus taci sportowny rzeczy na binie robimy, ale też westowimy rozmaity szpetokle dniowi, a temu tym godom, że ciążyje tak brzydko rzeka sprzedać coś, co jest pływoźny,
Časa je tak, že jak godu mežeme gde schantno vestúmpile, to oni godele jo, ale coś do smiechu dejta. A tym czasem mume splotło słomach, terna je tacim szpetokla, łekasiepścich łebżandach, ale taką próbą pokazania, jak one mogła westrzec wiele tesący lat nazot. Mume proces Franca Kawci w taci adaptacje, pierwsi adaptacje na język kasiepści. No i naju krewiato też baro drandzi temat błedrego światowo wojna, te wszystkie rzeczy związane z wceliwaniem kasiebów do niemieckiego wojska. No i tu was ta Eugeniusz Prećkowski też wici może rzec na ta tema przez swój cykl książków wojnowych kasiebi, to prawie te same tematy drandzi są poresiwuni. No ale teraz przejdźmy już do tych tematów związanych ze sportem, a jeśli ktoś by był zainteresowany na przykład w szkole, żeby bućka poprowadzać, to je baro chętno, a teraz już przechodzimy do tej sprawy. Zaraz wam też powiem, jak to bardzo wezdrało, jeśli idzie o ten porządek mojej prezentacji, to znaczy zaczniemy od tego, co to jest komedia, w takim bardzo uniwersalnym znaczeniu, skąd to się wzało, że my taci rzeczy prezentujemy, lubimy webzerać, to tu bardzo pewna taci teorie, jako Jozare rzeka nie wszystkim ma soprzedo, bo niejedny ledze jakby są urodzony do tego, żeby opowiadać sportę i ma żadną teorię nie jest potrzebną, oni już dobrze powiadają i fajnie o tego słycho. Insi ledze mogą poznać całą teorię, ale jakoś tak nie rozumieją sportów gadać, a jeśli insi może prawie wecygną, co z tego może usystematyzują swoją wiedzę o tym, co to jest medio i dzięki temu odkryją to, jak prawie bawić ledzy. Później będzie ta moja praktyka, to jak wesdrzy kabaret Quinda w chternym wystąpiwum i jak to wszystko dzieje. Później sport w społecznych mediach. To jest coś, co jest bardzo dzisiaj woźny. Dzisiaj ledze bardzo wiele czasu spędzają, webzerają materiały wideo i dobrze, żeby meka siebie tam też bele, bo młody ledze i tak będą te filmici webzerele, a jeśli my ma nie dumy nic po kasiepsku, no to sobie powebzerają nawet nie po polsku, ale po anielsku je tego tak wiele i dzisiaj dzece będą rozumieją po anielsku gadać często, tej musimy prosto tam też funkcjonować i na końcu będzie wezweskanie sportu w edukację, to znaczy to, jak to przełożyć na praktyka uczeni kasiepściego języka w szkole. Jakby zare też zastrzygą, że tu jakby joso odwołują do wasiego doświadczenia, wa jest ta szkolny, wa znaje ta swoich uczniów i dobrze wie ta, co można z tyma uczniami robić, czego nie. Całe głowo z dzeca ma na przykład by było niedopuszczalny, bo je wiedzieć, że są taci sporty chternych, no dzecom nie można tak prezentować, tym bardziej w szkole. Są taci sporty, jak ci można opowiedzieć na wieselim przed łeciepinama, a ju na przykład płem się w kwestcele, jak my tam pod kwestcą, a są da sobie kerbimy, to ju niekoniecznie, a na pewno nie używające tych samych słowów. Także tu jakby zary zastrzygą, że mogą się pojawić taci materiały, jaci do szkoły nie są pasowne, ale wama jakby powiodą mnie, żeby wam ja taci łebro z tego, jak ten humor wesdrzy. No i waju sami zdecyduje ta co, jak przetworzyć, żeby to dobrze do dziecka dotarło i w dobry sposób i ma ta wiedza i ta praktyka przekazać. Zaczynamy od historii. Z drugiej komedii, taci binowi, to jest starodawno Grecjo, 5 stalaty przed naszą erą i to przede wszystkim Arystofanes tworzył i to powstało jak no procemność tragedię. Grecko tragedia powstała przed komedią. I ja sobie wyobraziłem, że to musiało tak westrzec, jak no praktyk teatru, że oni westowie, ale ci aktorzy te tragedie i byli tak tego nawielniony, że na próbach zaczęli sobie opowiadać wice, albo zaczęli parodiować to, co mają zrobić i w końcu ktoś przeszedł na taką udbę, a może jakoś meledzą coś do śmiechu. Tak mnie so wydawało, bo my tak mówimy. My w teatrze robimy czasa baro powoźnej rzeczy, gdzie są tyme wojny, śmierce, jakieś egzystencjalne sprawy. No i po jakiejś tam próbie musimy, żeby to odreagować, żeby te negatywne emocje w nas nie sedzały, musimy to jakoś przerobić na sport i wtedy jakoś je namalzi i co jakiś czas prosto wtedy dobrze je wystawić jako komedia. Później w wstrzednich stolecach to przede wszystkim pantomima królowała w europejskich miastach, to znaczy bez słowów, przez gestę pokazywało się rozmaite śmieszne sytuacje, no i później do tego wróciło niemi kino, Charlie Chaplin, już tu wspomniany, a w XVI stuleciu w Italii ukształtowała się komedia dell'arte. I jakby to, co było taci charakterystyczne dla komedii dell'arte,
to, że jakby powstawały rozmaite teksty, ale tako trupa teatralno, taci karno, miało stały zbiór postacjów. To znaczy, każdy aktor w jedno grał ta sama postacja, ale w rozmaitych komediach. Czasem się zmieniło miono. To były takie postacie archetypiczne, że na przykład był głupi król, albo kto zgrył jakiegoś grebiego człowieka, który jest bogaty i wiedno nie na żarty, albo kto zgrył białka, który w sieci łechli i w sieci masowidzi. I jakby aktor mógł cały życie grać podobną postację, ale jak grele w Wenecję, to grele, że to jest princ Wenecji. Jak jechali do Francji, to grele króla Francji, ale ten sam charakter chcę pokazać. I istno było też w japońskim teatrze Kyogen, który też jest takim zorta kabaretu. Tam cole mało to były dialogi dwóch, trzech postacjów, też taci sportowny i stamtąd na przykład jest archetyp mądrego króla i głupiego króla i mądrego doradcę. I tak ten archetyp jest mocny, że dzisiaj, jak pamiętam z polskiej telewizji, taci serial Rancho, to tam mamy głupiego wójta i mądrego czerepacha. I to prawie ten sam archetyp, jak ci w dawnych czasach wiele stoleców nazad w Japonii w komedię występował. No i teraz przejdźmy do naszego podwórza, tradycyjno-kasiepską komedię. Nie wiem, czy... O! Przepraszam za gordzel. Tu ukształtowały się taci komediowe formie jak strości, w większych regionach nazywany maśka, ma baba z dziada, strech z babą. Maści to przede wszystkim płezwały od tego, że to były maśkary, że oni byli w larwach na gambie, ci ich gambę zakrywały. Jetyś gweli broda, to jetyś wieselny zwek, gdzie gweli są ta broda, gdzie jakiś taci gweli broda przechodo i gweli pana młodygłe. W końcu płetcyną mu brzetwą ta broda, ta gordzel. W siatce myślą, że on umiera, ale to je wiedzę, szteczno krew. Później wycyrają go ręcznika, a w tym ręcznika je folia gdzieś tam czarny sadze, jakiegoś płepiołu i to bawi ledzy. Butnowi to je na nordze kasiep, ci co nie są rocioni na wieseli, ale gdzieś tam przez łekno wzyrają i oni też często jakiś taki artystyczny przedstaw prezentują. No i elementy komediowe widzimy też w takich łebrzandach jak Scynani Kanie czy Gwiździe. W Gwiździach tyś mumę baba z dziada, to jest bardzo taki analogiczny do tego, co je na wieselim. W Scynanim Kanie tyś te taci farsowe elementy są pojawiają. I to tu zare wama rzeka łe tym wici, ale no przód też na łedimków, tu mumę Gwiździe, ja ci prezentował są w Poznaniu, bo tam był taci kasiepści dzień rozmaitych mniejszych znów małych kulturów. No i tu mamy Romana Hinca, Laura Hybel jako Kuska graje i Marek Acioska jaci je babą. To są te prawie przedstawci. No i jak widzimy, prawie te gwiździe też no, są do tego, żeby nie sledzą ucecha, żeby ledze dobrze, wesoło te święta, te głęde spandzele. No i też chłop przezebległy za białka, to jest taci łamanie jakiegoś tabu i przekroczywanie graniców. To też jest element komediowy. I jakby tu nie ma żadnego problemu, że ten chłop ma broda, a Mark Cioska to jest jego znaka rozpoznawczym, jest ta gęsto czarnobroda, także jakby tu tym wieselniejszy jest, że prawie tak jest. I co woźny, i co ja jakby z merku, w kasiepskich formach komedii są przeploto z woźnym, a nawet z metafizyką. W Gwiździach gwiźdź przechodo i go do narodził so syn Błezi, a co rok to Głeży. Taci coś możemy spłytkać, także z parłancieni ti baro woźny, metafizyczny, religijny prawdę wcelenim błega, a równocześnie dodawk komediowy i to jedno z dredzik mu nie przeszkodza i so nie wykluczywo. Kol nas to jakby, to nie jest profanacja tych woźnych rzeczy, o jakich my godamy, procemno pokazywamy, że kol nas so przeploto, to co jest woźny, to co jest podniosły, to co jest łedwieczny, z tym co jest tu przyzemny, co tylko są jakichś naszych codniowych problemów. I jakby temu nic nie przeszkodza i nawet ta baba z dziada, jak so badyreje taci antropologicznej stronę, to ja sobie jedno zastanowił, no dziot to jest taki chłop, co chłedzi po prozbie, co nim odetków, gdzieś tam bele jakłe blekły, brudny, a są okazywo, że dziot to jest od tego, co na przykład Adama Mickiewicza mu dziadę, to jest jakiś nasz umarły przodk. I baba z dziada i na wieselim, a tu jedna kłeza wrześci mu mnodze jazini ma ciec tego, tyś komedia robi moja córka, także nie wiem, czy tam je ciec. Ta baba z dziada to są
umarły przodkowie, ja ci przechodają do tej pory młody, żeby ima zagwesnic dobry zieci. I trzeba ima coś podarować, trzeba ima dać ta bydla, cie to kucha, żeby oni jakby dozyre lenają tam po tej dredzi stronie. I tak samo je na święta. Przechodają ci nasi umarły przodkowie, to wiemy i w tych czasach przedchrześcijańskich, i w chrześcijaństwie my też wierzymy, że w tych ciądach takich świątecznych niejedny niblus na wszystkich świętych odwiedzywają groby swoich bleścich, ale też prawie na Jastrę i na Głedę i cię przed tyma świętama ciepłe i to jest prawie ten element taki metafizyczny. I też to, że oni są zakrety larwama, to jest łeglowo-światowy jakby antropologiczny taka znanka, bo w japońskim teatrze też to je jakby przechodają umarły przodkowie i też są w białych larwach. Także to na całym świecie bardzo podobno wezdrzy i my tu jaka siebie są nie różnimy. Jaci są zorte sportów? To jest taki usystematyzowani, bo jak są okazywo, sporty to jest coś, co jest ciężko wpisać w schematę, bo sport sum zase jest złomaniem schematu i prawie temu to jest śmieszne, że my robimy coś, co jest niezgodne z jakimś tam schemata, ale można też od takiej analitycznej strony powiedzieć. Mówię, sport z puentą. To jest najzwyczajniejszy sport, w jakim ten końc to ostatnie zdanie nas bawi. Te sporty mogą być używane w takim monologu, w takiej plesce, na przykład tak jak to jest w wielu na turnierze gotkarzów. Może to być one-liner. One-liner to jest taki sport niezwiązany z całą historią. Może być tak, że my opowiadamy całą historię jako swoja fabuła, a możemy rzec taki widz, który nic nie ma do uczynku z całą historią, ale rzecie megłe jak taki często osobny, krótki widz. Mistra tego w anglosaśkim sporcie Jimmy Carr. Jeśli chce, to może tak zostać na YouTubie obejrzeć, ale zaraz też godą ledzę wrażliwi na jakiś taki temat kontrowersyjny, to nie radza, bo jego sporty to jest przełamywanie wszelejacich graniców, także nie dokładnie go, a na pewno nie w szkołowej edukacji. Mamy obserwacyjny sport, inaczej Seinfeldowści, bo tu mamy takiego amerykańskiego komedianta z żydowści makłerzenia, ma Jerry Seinfeld, to jest też ciekawe. Żydzy mają bardzo rozwinięty kunszt komedię. Naród, który bardzo wiele wycierpiał, który bardzo często musiał się spotykać z odrzuceniem, a już XX wiek i czasy Holokaustu to absolutnie rzeczy, o jakich ciężko sportować, a równocześnie dobry humor to jest coś, co Żydów charakteryzuje. No i my siebie jesteśmy dość podobny do Żydów, prawie pod tym względem, że my lubimy wice i nawet w tych czasach, kiedy nie było letkie i nawet to, co gdzieś tam na magrandzy wzięcym, to rozumiemy to obrócać w sport. Obserwacyjny sport powiodał o wszechnych rzeczach, takich jakich my są na co dzień nie uswiądniwumy, ale gdzieś tam prosto jakby tu nie idzie o to, żeby była jakoś jedna puenta, ten sport nie mierzy się w takich decybelach śmiechu, ale w tym, że przez cały czas słuchu mego i taci myślimy, no jo, to tak je. Nie wiem, czy wam też tak mota, jak wam była mały, idzie tak gdzieś na głęsce, to starsi wam go dają tere idź, bo doma to nie do. Pewno kiedyś to cił doma. Myślę, że bardzo wiele z was chciało to doma i ja się zastanowił w jedno, bo nigdzie w żadnym innym regionie tego są nie do. Kul nas ledze go dają tere idź, bo doma to nie do. I ja sobie myślę, to jest coś takiego, jakby ty ledze, ty nasi starsi, oni go dele, słuchaj, my musimy tu sedzec, musimy somancie z ich towarzystwie, to przynajmniej załościanzymy na wieczerze, idź. I to jest coś takiego. I prawie to, co ja wam rzekł, to jakby nie jest śmieszny przez to, że jest sport, ale że jest taki, że nie jedny z was co myślą dole bok. Skąd on wie, że ja tak doma mam? No prawie temu, że bardzo wiele ledzy tak ma. Następny sort sportu to jest paraprozdokian, części słowo z greckiego para i prozdokia, to jest procent oczekiwaniom, to znaczy w pierwszym dzylu zdaniu godu ma coś, co budeje nam jakiś łebros sytuację, a w ostatnim zdaniem pokazujemy, że wcale na małe to nie szło. Myśli ta sobie nie ja sobie muszę czymś płepić. O, tu jest łeda. Muszę sobie płepić, bo ja jako taki gordzel miałem sodo. Mówisz. Okej. Na przykład ja był ostatnio taka dygresja, bo niejedni sobie myślą, że żeby powiadać sporty, to trzeba sobie
wawieta, co z czego w szkole nie można robić, trzeba sobie wepić. I to nie jest prawda absolutno, jakby to jest tak, że ty komediance, które muszą sobie coś takiego zaaplikować, to co mało i masowe dowo, że oni są śmieszne, a jednak, żeby dobrze opowiadać sporty, to trzeba być skupiony i jak najbardziej bez żadnych używków. No i zresztą ja mam teraz taką sytuację, że ja był u doktora z wątrobą i on mnie rzekł, że no, jakby pan jeśli chciał tak płeziec pora lat, to z tych piwków trzeba zrezygnować. No i wtedy ja sobie tak pomyślę, no dobrze, panie doktorze, a co by mogło wspomóc ta wątroba? A on go, no na wątroba to mianta je dobro. Od tego czasu ja piję żubrówkę miantową. I to jest typiczny paraprozdokian, to znaczy naprzód jo budeja wama łebros człowieka, któren je chłery, któren nie może pić alkoholu, któren nie może pić nawet słabiego alkoholu, to znaczy, że on je abstynenta, mało tego chce wprowadzać w swoją dietę coś, co mu pomoże w zdrowiem, a na końcu pokazywał, że on pije mocny alkohol. I to jest jakby tak często rozeblekanie tego sportu na pierwszy czynnici. Następna rzecz, storytelling. To jest coś, czym się zajmują we wielu na przykład, to znaczy opowiadanie historii. I one nie muszą być aż tak mocnych puentów mieć jak te one-linery, ale śmieszne jest to, że my pokazujemy, bardzo często to są prawdziwe historie, bo my komediance bardzo często inspirujemy się tym, co dzieje po prawdzie. Ale nawet jeśli my to wymyśliwamy, te historie, to one są przez to śmieszne, że my jesteśmy wiarygodni, że my pokazujemy ludziom po prawdzie, my to przeziele i wtedy to jest wow, to jest śmieszne. No i tu nie daję wam przykładów płedowu, jedzę medali, może wiele też innych sortów sportu, wząc dzisiejszy satyryczny karna, to znaczy taci, jaci są aktywni dzisiaj można do nich też sprawdzać, gdzie oni grają w najbliższym czasu, albo rociec ich na jakąś urocie, na geburstach, czy na wieseli, no to mamy po lewej stronie kabaret Purtce, z Nordy, z gminy Puck. Oni przede wszystkim prawie taci sporty, jak na przykład w Belny Sport, wiele wort są, to oni je próbują przenieść na bina. Oprócz tego mają też muzyczny akcent w swoim repertuarze. Następny od lewej strony to Amatizer Noga, to jest kapela. Oni grają muzykę kasiepsko, ale przed tym też bardzo wiele widzów opowiadają, zaraz jednym co zapłezną, a także też można ich jak notaci para kabaret uznać. Mamy dali w takim farwnym tła kasiebi z Nordę. Bardzo mało znuno grepa. Jakby tak jeść co nie we promowele i temu tyś bardzo zachęcywą, że jakby wachcała ich rociec, to myślę, że wort, bo ja we im ich sportu widzą i bardzo mnie to widzało. Także jak kabaret Kuinda nie będzie miał welnych terminów, to proszę do kasiebów z Nordę. No a często poprawi kabaret Kuinda, wiecie, miał występiwą i tyś tu grajemy i na rozegracjach takich jak festynę i na familijnych rozegracjach. Zresztą wszystkich z tych karnów tak prawie grają, także można so z nima zapłeznać. Teraz przejdziemy do tego, czego nie robić w kasiepskim sporcie, ale zanim to nastąpi, zanim ja jakby widził o tym rzeka, to pora takich przykładów prawie tego, albo może nie, to już rzeczymy bardziej jak my będziemy na tym dalszym etapie, to znaczy w społecznowych mediach. Na początku czego nie robić w kasiepskim sporcie? Jeden, udawanie, że to są 900 rok. To znaczy, jeśli my młodych ludzi chcemy zachęcać do tego, że przez sport pokazać, że kasiepski język to może być ich język, nie język ich stareśków, nie język, jaki było goduny 100 lat temu, a oni muszą się tego nauczyć tak jak sztudyże łacezne, ale pokazać, że może tak gadać w tym języku, no to musimy pokazać, tak jak my w tym filmiku tam widzę, lececko fligra jachało i tak dalej, że to nie jest, że my nie godujemy sportów w tym, że chłop jachał na kłeniu do kościoła, bo dzisiaj do kościoła sobie jedza auto łama i tak dalej. I druga sprawa, żeby nie powieliwać negatywnych stereotypów w kasiebach. My mamy taką tendencję, to co was tak Preczkowski rzekł, to nie jest tak, że jakoś na władza budeje negatywne stereotypy i nas usceguje. Nie, to my sami przede wszystkim za to odpowiadamy. I tu ja nie godzę, że my nie możemy so śmiać ze swoich felów. Jak no bardziej. Ja na przykład stereotyp, że meka siebie jest łebszczandny. Ja so z tym nie zgodzę, ale jednym razem ja tak mojemu drechu jechał auto, a on sedzył u kolmie
I stoimy na czerwonych widach, przed nami jeden auto. I ja mu godo, słuchaj, my siebie to jest taci knywce, my tak chcemy, że my kłeś do złotówka łeścianzy, my nic nie wiadomo, bluz, że bedetków nie weda, staci my jest, a ja mu godo, nie, to jest bluz, taci stereotyp. Ale ten z przódku, on włączył spryskiwacze i ja podjechał mu pod sum zderzak, żeby na moja ruta tyś nakapało, żeby ja swojego płynu do spryskiwaczów nie musiał używać. Także tak to jest i z takich rzeczy możemy so sportować, ale czego nie robić. Wedle mnie na przykład absolutno w sportach nie możemy robić czegoś takiego, że mamy rozmowa na przykład uciałego człowieka i człowieka nieuciałego i to jest takiego lelekłewatego, peżnaletciego w głowie i pokazujemy, że ten uciały go do po polsku, a ten głupi go do po kasiepsku. To jest coś, czego absolutnie nie można robić. My na początku tak robili z kabareta, ja sobie do tego przez nową i w jakimś momencie my zrozumieli, że to tak nie może być. I to jest, po pierwsze, to jest nieprawda, że uciały ledze nie gadają po kasiepsku. Ja w niedzielę, czy w sobotę to było, ja prowadził rociec na hospicjum w Betowie i tam ja godał z przydniczką betowskiego szpitala, ona gadała po kasiepsku. A ja ci śledzę, które są i podwładny ma, nie rozmiele gadać po kasiepsku. No nic ima nie ujmujące, bo to jakby nie idzie o to, żeby zelec ledzy na lepszych a gorszych, ale jakby ten stereotyp, że po kasiepsku mo gadać ten nieuciały, a ten uciały mo gadać po polsku, to jest coś, czego absolutnie dzecum nie można pokazać, bo my ma jakby dowumy jasny sygnał, jak te chcesz być kimś wziecim, to dej sobie płeku z tym kasiepścim. No jakby gdzie jak gdzie, ale na łódźbach kasiepścigu absolutnie tego nie możemy robić. Także no lepiej prosto w siatce niech go dają po kasiepsku. Czy to jest prezydent, czy to jest doktor, czy to jest znuno aktorka, czy to jest znuno uciało, czy to jest prosty człowiek, czy ten człowiek co zajmą sprzątaniem, czy pieczeniem chleba. W siatce niech go dają po kasiepsku. No i teraz przechodzimy do kasiebizny i tych sportów w społecznych mediach. Mamy na przykład memy po anielsku o sprawach związanych z kasiebama, Regionalist Memes for Pomeranian Teens i mamy też kasiebsko-filutka, tam na Facebooku możemy znaleźć prawie rzeczy śmieszne łebrości po kasiebsku. I teraz przejdziemy już do tego, jaci filmici możemy znaleźć. No i tu na przykład Amatizer Noga mo taci wice sobie wrzuco. Słuchaj, jeden maszynista chciał w jedno kłyza mieć mocno, nie? No i teraz oni tak przejeździ, ale przez taką wioskę i Łesu kupił tak kłyza, nie? Łego do konduktora, konduktor weźmie się tam, przecież przedśmieszny mnie na ta droga, nie? A konduktor go do... No, gdzie ja wzus? Może tam do tych paczków, do tego przedziału, gdzie ma paczci łezy mnie i tego. A maszynista go do... Konduktor, coś te ja tam zamkniesz, na wszystkie zaszczaje, zasraje. Lepiej ja wez na końcu uwiąż, nie? Ja na końcu uwiążu, jachale, nie? I tak minęle jedna stacja, drugą, nie? Maszynista się zastrzył do niej. Łeni idzie zazierać, je sam łeb na lincuchu wisił, nie? Łeni idzie do tego maszynisty, i do maszynista, wiście co? Ale ta twoja kłeza była upartu. I co, wcale biegać nie chciało. I taci prawie wice tu prezentuje Amatizer Noga. Tu jeśli by chcę wam pokazać pora tacich naszych, co my z kabareta Kunda robimy, ale przed tym jeśli pokażę wam, że my jakby nie jesteśmy tu wyimka meka siebie, ale rozmaity narode też w taki sposób próbują zaistnieć prawie w tych społecznych mediach, gdzie można wrzucać jakiś półminutowy filmik i coś woźnego pokazać i prawie można też biodkływać ze stereotypama i tak robią Indiacy w Nordowej Ameryce, w USA, jaci żyją w tamtejszych rezerwatach. Bo jest taki stereotyp, że ci Indiacy, oni są taci udechłewioni, że oni jak wzyrają na buma, to temu, że ta buma jest święto, że jak oni wstojają, bo to słońce świeci, to oni witają to słońce i tak dalej. No a to są normalne ledze jak w siatce i Matyś nieraz nie chce wstać do roboty. Jak oni widzą buma, to oni niewiedno myślą o tym, że ta buma moja cigłeś tam decha, indiańści głecie coś. I prawie coś taciego robi taci jeden bread sois, jakoś tak on się nazywa. Także teraz wam pokażę.
that my cousin over there? Let me wave at him and see if he notices. Look over there, Timothy. It's a native. He's blessing the land. Well, gosh dang it, Timothy. Take off your dang hat. Show some respect. This is such an honor. Nah, that's not even him. I taci wice, oni tam prezentują baro miesto widzi to, co Indie, etc. robią w Nordowej Ameryce, bo biotkują z tyma stereotypama na swoja tema. I nie ukrywam, że pewna nas to zainspirowało, bo u nas kasiebach ty śledzę mają taci zdanie, jaci mają i czasa co robią, co sobie tam mogą pomyśleć, a nie jest to zgodny z prawdą. I prawie na dzynie jedno te kasiebów mewe puściele coś dość podobnego, to znaczy jak nas widzą błesy antce, a jak to je płeprawdze. A i jeszcze może zanim przejdziemy do tego, jak ktoś nie rozumie po anielsku, w tamtej scence było tak, że był widać, że przedstawca prawie tych Native Americans, Indianerów, no i on widzą, kogoś nie wiedzą, czy to nie jest jego kuzyna, to chcą mu pomachać, żeby sprawdzać, czy on co tam jako spokoje, że to jest, czy nie. Pomachu mu, no ale wiedzą, muzyczka z fleta, pomalniony tempo, jak on macha, no to wtedy oni widzą, że o, to on pewno błogosławi zemia, stygnie memuca, żeby mu pokazać siacenka, on tak wzyra, a nie, to nie jest on i sobie idzie dalej. No i teraz prawie jak to wezdrzy kwel nas. Ja tak myślę, że na wczasem mógł jechać może do Wielgi Wsi. Jolko jest, jo. Zbubrowonym lesie. Tenega. I te złem zatopiony lesie. Może do Wielgi Wsi. Do Wielgi Wsi? Chłe blato! Ja był na młeżu, a to już świętego Józefa nie był. Pod wieczór była glada, a blune były, ale ta ci lila petlewi, także to już zema w szynce. I możesz też w telefonie sprawdzać. My mieli szlachtowumy świnia, także śpieg mumę, bóle w sodo, jąkanka mleka, także bulwę z kwasnym mleka. Wiecie co, ja by co zjadł? Jo, ale wiesz to co, ja sobie tak myślę sushi, ale ja nie też dlatego przejadły, na italści, ty za baro nie muchance, ale łedem taką nową tajską restaurację, czekaj, ja zaraz sprawdzę. Może sobie pattaja weźmiemy. No, pewno, że jo. Pattaja lubię. Co, chcemy leso zasiec? Jo. Co, chcemy leso zasiec? Jo. I taci krótci filmici, mam nadzieję, że tu wszystko było dobrze ciec, jeśli nie, to proszę o informacja. U nas było ciec, a później ewentualnie przesleść nam, to dokleimy do tego, co będzie później w tej ostatniej wersji. Dobrze, to tak też zrobimy. Co do tego prawie ja ci filmici tu są pojawiają. No i prawie taci krótci formy ja ci mają do 30 sekundów bardzo dobrze, że tak rzeka są wyświetliwają. Wiele ledzy tam za zero. I to jest dobro łudba, żeby trafić z kasiebizną do tacich ledzy, co gdzieś tam jeść, może nie są na teli zafascynowani, żeby do książków sygać. Od czegoś trzeba zacząć. Dać im te 12 sekundów sportu, dobrej zabawę, tym bardziej, że ledze pamiętają emocje matyś. Często jest tak, że osoble wiedzece, ale nie bluz dzece, metyś, że jak coś co gdzie zdzieje, jakiś bierzemy udział w jakimś wydarzeniem, to później nie pamiętamy do końca, co tam było rzekły, kto tam był, co tam sodzało, ale pamiętamy jak my sociele. I na przykład pamiętam, że ja się dobrze bawił tam. I prawie to idzie, i tyś w edukację, i tyś w tym trafianiem do ledzy przez internet, że nie do końca pamiętam, co tam z tyma kasiebama sodzeje, ale ja wiem, że to jest taka fajna zabawa, że tam po prawdzie jest wesoło, że dobrze je zazdrzec do kasiebści kultury. I prawie taci budowani pozytywnych skojarzeniów idzie. To jest to, co jest. I sport w edukacyjnej praktyce. Zanim do tego przejdziemy, ja wam jest jedna rzecz, wam prawie, że te stereotypy można pokazywać, ale tak bardziej może w taki sposób, no, z dystansa, to prawie Italci co robią coś takiego.
Jo, i tak to Wesdrze, jeźle idzie to jak Witalie. Ja myślę, kol nas na Kasiebach Blues na stole, co innego do jedzeni, insio kawa, ale reszta je tak samo. I teraz a propos tego, co je, tu nie daję w sieci go wam pokazywał, to sobie można webezdrzec. Ja zaprosiłem na stronę Kabaret Kunda na Facebooku, tam można rozmaity filmici webezdrzec i tak jak godum, nie wszystko je dosłowno do wezweskani w uczbie Janzeka, na pewno tyś nie sketchły różnicach między białkama a chłopama, bo to je ty ma jako intereseje ledzy juk zes tam płeslebie, albo krótko przed sleba, czym so białka od chłopa różni, a tyś tu czasa podajem jakieś wulgarne słowa i oblusta ci krótci weim płakozia, żeby wam pokazać bardziej techniczną rzecz jak zamkłos. To jest sketch, wiacim małe powiodu, małe tym czym so białka od chłopa różni i na takich prostych scenkach pokazywał me, jak to w praktyce wezdrzy. I tu ją przewina, żeby nie tracać czasu. Okej, chcę słet tunt. Spotykają się dwaj chłopi. Widzę, ale jak ta ci spotkanie wezdrzy? Ele, Patryk! No wiecie, że kurde, ale jak ten mił krzywy pesk, tak te dali, może wiesz. No widzisz, bo ja są cały czas na cebie stylizeja, nie? Ja, słuchaj, widzę, to moja piękna białka, to jest... Czekaj, twoja piękno białka? Nie, to ty masz dwie? O, to już nowy bukse kupiony. Wiesz, na weseli trzeba wezdrzec, fejn bukse, nie? Bukse fejn. Ale chłopcich nie dało, co? Jo, słuchaj, teraz tak, dziś se my bawimy na weselim, nie? A za tydzień jedziemy na dyskotekę, te wiesz, tam ze Wiedno, nie? Jo, tak myślę, te tam bunześ mnie ubrani. Jo, myślisz te? Jo, tam mają geje przejechać. No jo, to wszystko twoje dresze są, to z tobą tam metr 3 autobusem przejadą, nie? Dobra, my se zgodą na jakieś piwko, jakiś sos, ale ja muszę iść, bo jak to są godą, ta szmata wecesnąć, nie? A te co idziesz weźciac, to ja co lupa płezić, a co tego naleześ? Ja wiem, że te możesz są buziłość, nie? Ja, co mi co? I słuchaj, tak chłopi tak ze sobą gadają. I żaden chłop na świecie nie ma prawa so nadreć go obraziec. Tomek, u tebe so obraził, jakby co tak rzekł. Nie, co tam? Łen by jeś młecni dowalał. I tak to wezdrzykłel chłopów. Ale białci to ju nie. Jedna białka dredzi białce złe słowa nie powie, nie? No to my wam opokorzymy, jako fen baba, nie? Ja im taci ciapaty, ja im bardziej Ali baba. No. A ten co tam tak śmieje, a on wezdrzy jakby on ze mną na jednym pontonie przejechał, nie? Okej, tu można dali webzerac, ale to ja też zachęcywam, żeby prosto so zapłeznać gdzieś tam z repertuara naszym, jeśli kogoś to zainteresowało. Tak czy inak, to co tu je woźny, to że wzery ta jak my so zamienili z chłopa na białka. Jeden założył peruka, dredzi szal, taci, no prosto šteć krztofu i to sygnie. Kabaret to nie jest teatr. Tu my nie możemy so zarzucać scenografią, rekwizytama. Musi być blues to, co absolutnie jest potrzebne, żeby pokazać, jaka jest sytuacja. Do tego możemy bardzo chutko zmieniwać wtedy. Widziała, w trakcie tak poprawdze opowiadanie i zmieniwą są z jednej postaci w drugą. W teatrze to jest niedopuszczalne, w kabarece jak no bardziej. To jest dynamika. Także tu są nie bójta tego, że prawie, że ma tam mało rekwizytów. Ja wiem, że to jest fajn na weddingach, jak są dzece po kozie w pięknej scenografii, z całym kostiumem i tak dalej, ale poprawdze, jedna peruka sygnie, tu jakiś jeden rekwizyt, jakiś taki atrybut, ty postacje symboliczno pokazywamy i tak to prawie w tym wezdrzy. No i sport w edukacyjnej praktyce. To już przechodzimy do tego. Czemu to jest wort? Tu myślę, każdy sobie może odpowiedzieć. Na pewno was na Ela Preczkłewsko tu bardzo wiele o tym rzekła. I o tej rzeka, że dla mnie taką motywacją było, jak my są anielści go uciele, że szkulno nam mało opowiadała widz. Na zasadzie, jak zrobi ta zadanie, to ja wam opowiem widz. I to była fajna motywacja. Ja wiem, że to na samej zasadzie nadgrodów też nie można edukować, bo jakby dziecko musi samo być zmotywowany do tego, żeby so uciec, a nie prosto mieć nadgroda z tego. Ale to ty się jako spłemoc. No i teraz, czemu to jest wort wedle mnie? Pierwsza rzecz, angażowanie niepłecych uczniów. Każdy z nas wie, że w każdej klasie musi so naleźć stać jeden as, który nie płeci. Każdy nieraz pewno so spłetką z taką sytuacją, że jakiś knop albo jakiś dziewcia
walnął taci tekst w klasę, że cała klasa so śmiała, a szkolny nawet nie wie, jak to skomentować. I teraz możemy ich jako stemperować i pokazywać im, robić talechłe, a możemy im rzec tak, dobra, ty lubisz sportować, to prosia baro, robimy kabaret, ale dzięki temu memu pokażemy, że co innego jest rzec śmieszny tekst, jak mnie prawie do głowy przyjdzie, bo jest nudzę na lekcję, a co innego jest łepanować jakiś większy tekst. Co innego jest pokazać swojej klasę, gdzie wszyscy znają i wszyscy mnie lubią, a co innego zaprezentować co przed większą publicznością. I jakby uczymy tego kogoś, że to nie jest zły, że on motaci tekstę, to nie jest zły, że on motaci charakter, ale trzeba ten charakter zmieszczać w jakichś dobrych ramach i trzeba nawet to, co on lubi robić, i tak musi pewna robotę w to włożyć, pewna sobie starać. I dzięki temu memu pokażemy, że może on bardzo to rozwijał dalej, ale ju nie bluz, żeby przeszkadzać na lekcje, ale żeby też coś dobrego łetce dać. Rozwijanie kreatywnego myślenia, wymyślanie sportów, wymyślanie śmiesznych tekstów to jest łuczba tego, jak wychadać buten schematów, jak przełamywać barierę. Także to pokazywało. Sztutowanie zyrskłesce, pokazywanie są przed publicznością, narażani są na to, że może ją rozbawia publiczność, a może nie. Pokazanie, że to jest też różnica, że to nie jest tak, że ledze że inni są śmieją z ciebie, ale śmieją się z twoich sportów, bo to jest dobrze opowiadasz. Także pokazanie, że ten śmiech to nie jest coś, z czego on są osromić. No i podceniający łudbę na kariera w społecznych mediach albo na binie. To znaczy pokazanie i ma poprawdze, może to robić. Może to robić tu w szkole, możemy założyć jakiś kabaret, jakiś teatralny karno, możemy sobie przesiekływać na kasie pścidzyń w szkole, ale może watyś chce ta dalej so rozwijać. Mota przystęp do internetu, mota możliwość występowania w rozmaitych placach, także rozwiń ta so. I dzisiaj oberzek, że prawie przede wszystkim trzeba pokazać i ma możliwość ze społecznych mediów, bo dzieci widzą, że to jest, ale nie do końca wiedzą, jak z tego korzystać. Na pewno my musimy edukować o tych wszystkich zagroźbach, gdzie dziecko może natknąć się na jakieś problemy i jak ich unikać, bo to są problemy z dzisiejszych czasów, jakich jak my byli młodzi, my nie mieli, a dzisiaj dzieci mają problemy w serce, no ale to nie są plus problemy i zagroźby, ale też wielkie szanse. I taci dziecko może założyć kabaret. Ja ci będę na przykład wrzucywał filmici w internecie. O tym ja zareżeka na początku szkołowy kabaret. Tym woźny dla uczniów. Trzeba sobie przesłuchać, czym żyją uczniowie. Czy żyją noźną balą, czy żyją tym, że jakiś influencerzy coś tam im podrzucają, czy też żyją tym, co są w kół nich dzieje. Tekst dostosowany do ich wieku, no, przede wszystkim dostosowany do ich zainteresowaniów. Jak my będziemy godele, że 100 lat temu ledze są śmiele z tego i tego, no to te dzieci nawet nie zrozumieją. Dredzi tekst dostosowany do ich wieku. No to tu jakby absolutno nie wszystko, co my godą, jak tam na jakichś imprezach dla ustnych ledzy, nie wszystko są do rzec dzecom. Absolutno nie może być wulgarnych słów i tak dalej. Wajsta szkolny jowa ma tego nie musi jakby rozwijać, wie ta dobrze, co w waszym wiekowym karnie jest dobry, co jest dobry dla kogoś, kto jest w pierwszej klasie, co jest dobry dla kogoś, kto jest w 7. klasie i tak dalej. I nie zasypani bine rekwizyta ma. Prawie tu minimalizm, możliwość zmieniania czegoś, prosto nawet bez zasłaniania tej kotary, można prosto zmienić, tak jak my to zrobili w kabarece. Naprzód był chłop, zakłodo peruka je białką, ledze wiedzą, o co idzie, jakby nie musimy udawać, że to jest wszystko robione realistyczno. I sporty w internecie. Tu przede wszystkim trzeba znać jakby sprawę prawną. Na wiele dziecku można pokazać w internecie, na wiele jakby też polityka wasi szkoły, czy na Facebooku szkołowym można pokazać gamba tego dziecka i tak dalej. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, czy nie zrobimy temu dziecku krzywdę, że pokażemy je w jakiś sposób, który później będzie dla niego sromotą. No i zachęcać, żeby dzieci też same wrzucały, żeby robiły to na teli na wiele młego. Facebook błędy mo tam, że od 13 roku dzieci można korzystać, to zaległo od tych społecznych mediów i jak tam wrzucać filmici, ale można też nagrywać filmici na użytek szkoły, przesłać to dziecko, a cię to dziecko później będzie chciało to dalej, gdy spublikować cię nie, to jest sprawa tego dziecka, jego starszych i tak dalej, a my nagrywamy prosto na użytek sami szkoły. Filmici nagrywamy wertykalno, to znaczy nie tak,
le tak. Tak telefon trzymiemy. To temu, że tak prawie wezrzą filmici na Instagramie, te rolci, tak wezrzą filmici na TikToku. I tak jak przezyrujemy telefon, to tak filmici na masowe świetliwają. Co innego, jeśli robimy na YouTube, albo jak chcemy zrobić taki film porządny, to wtedy tak trzymiemy. Ale jeśli to może stać coś krótkiego, to prawie taci jeno lepszy, bo jak człowiek przezyro, to dobrze widzi. Nie dłuższy jak 30 sekundów i dobro domontowanie je Canva. Ja tu nie będę wam pokazywał, jak to je. Wchodzę ta na Canva, loguję ta, co tam robi ta film na Instagrama i prawie ten pionowy, co wybiera. I wtedy bardzo letko są monteje, to je taci prosty rzeczy, je wiedzę, to nie ma bec tam film jakiś Oscarowy, hollywoodzki, ale prosty filmik, gdzie ucynujemy prosto to, co trzeba ucząc i jedzę medali, to je tak poprawdze wszystko, co je nam ma potrzebny. No i to tak poprawdze teli. Ja zachęcam do tego, żeby przez sport prawie próbować angażować młodych ludzi. Zachęcam do tego, żeby jakaś konkurencja co dla nas zrodziła. My nie będziemy zazdrosni, procemno, my to ucesimy, że się pojawi ktoś jeść jakiś insi karna. Także ja bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby prawie przez sport przemawiać też do dzieci. A jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, czy coś, to my służymy, możecie do nas pisać na kabaret, my też chętno pomożemy i swoim doświadczeniem co podzielimy. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo serdecznie. No i tyle by trzeba było rzec za Adama Hybla, jak my będziemy mieli wefulowany nasz kalondy, sztyta insi będą mogli dawaj przejechać, ale to tyle sportowno, tego sportu pewna też było i po prywdze pewno podczas takiego webinaru, aby też jakiś sport mogli ułożyć, bo Adam jest tak rozmazony w tej chwili umie, że ja nie wiem, czy to co robi, on jest tak gorący od tego gadania. Także bardzo serdecznie Adam Dzonko, ja za taci całowny przedstawieni i ze swojej strony też jak najbardziej do tworzenia takich krótkich filmików zaprosił. Ja już nie rysłę tym gada, że szkłę stałe wyposażone w taci statywy, aparaty, one nie brakują bez wysokiej klasy. Zecy mają mobilci tery baro, drodzy, można rzec, i ty można nagrywać tak samo. Krótci ta wskazówka tyła, że to powinno być pionowe, to tyś je dobry. No i tak naprawdę ta wyobraźnia dzieci. Jeśli oni będą to nagrywali i będą przed tym so bawili, tak jak choćby to, co je gadało w tych moich pieśniach, co dzieci miały łudbę, a zróbmy to tak, a może tak będzie lepiej, a ten co podpowiedzy. One są w ogóle uczą tyle, że to, co one rzeką, to je wyźny, że insi to podłapią i wprowadzą i później są wyśne z tego, tyłe w tym przedstywku, je to wymyślił i to zostało zrobione w tej pieśni krótki, 3-minutowy. Także przepraszam, bardzo fajno, dziękuję serdecznie, jest rys i przed nami jest Welga, my musimy na ten mecz zdążyć, nie? Bo wiesz, jak nie zdążymy, bo jak oni zaczną bez nas, nie zaczną. Przed nami Welga Kukliński, chce na tyś ze sportem wiele do uczynku, jest szkolną, pisze felietuny, teraz w Pomeranii, ładnie dywna, tam jem widzę i czyta, także piękno. Co rozwije i z tego bardzo cieszymy, jak szkolnika się przygo języka rozwijają skrzydła i włączywają co też w insi dzejani. Co słuchajcie, mnie by chce gadać, co mnie dzysy tak mocno chłedzy po głowie, to, że pyra w ostatnim czasu tak pyra razy to tak pod rząd jem ciała, że ktoś gydał do dzieci. Nie wstydźmy so gadać po kasiewsku. I tedy to mnie nie dywy płeku, ja bym rzekła, to je lechłe rzekły. Nie można, bo już so pojawi słowo wstydzeć so. My powinni wiedno gadać, my jesteśmy buśni z tego, że jesteśmy kasieboma. To jest czysto insi taci brzmieni tego słowa. My jesteśmy buśni. Tam to słowo tego wstydu całkowicie czysto powinno jakby zdzinąć z naszego języka, a podstrychywanie tego, że jesteśmy buśni, więc może fajny tekst na ten temat trzeba by napisać, żeby on tyś szedł w teren. Dobrze, Welga, oddywam tobie głos, proszę bardzo. Ja, ty jeszcze raz witam wszystkich serdecznie. Tyś mu mi zgarda, to z dywem jest, że my wszyscy coś
mumę z tym głosem, no ale tak to znama jest szkulna. Może zacznę od tego, czy my te wszyscy wiadłaby zebrali i sparłączele to, co rzekł i Adam Hebel i własno Eugeniusz Preczkości, tak płyprywdze metę bądzemy gotowi i belno przerechtowany, żeby jechać do Wiela i łetim prawie już by chciała wama rzeknąć, bo ta tyma je jakby najbardziej dla mnie ciekawy i już też wama chcę tu peść na słów łetim wielewścim turnieru Gydeszów i rzeknąć. Tak płyprywdze miała też, tak jak tu własno Ela rzekła, i z tym wstida, jo? I też sobała gydać swoje kasiewską, mnie zdawało, że w jedną nie gdym tak belno, jak by chca i płyprywdze lepiej mnie szło pisani. Jaż to zmienię, że może to, co je pisze, fejn byłoby też rzeknąc insim ledzom, gdzie snabinie. Wtedy jest doznała, że je co staci go jak wiele wsi turnier Gydeszów we Wielu prawie. I pierwszy rys ja była tam, to było chyba 2020 albo 20, jakoś tak to było. Pierwszy rys miała też leżność tam i bardzo z tego Secesia i Płeznac i własne Józefa Roszmana i ksiądza Skwiercza, a też i własno Halina w rezach terny Juznama Nima. I tak płyprydze to są taci moi wspomnienci z tego pierwszego turnieru Gydeszów. Gdzie to jest? Turniej odbywa się w Dodumie Kultury miona Hieronima Derdości we Wielu i to będzie już 40 albo i więcej lat, turniej my dosyć długą historię. Kto przejeździwych, to może wząć nie mudzy, tak prawie wszyscy, co rozumieją gydać, co mają co ciekawie do rzekniancy, przejeździwają na ten turniej ledze z całych kasieb, z Nordę, z Pyłni, a nawet kiedyś dali z Kłecewi, z Rzeszowści zemi w jedno jakieś wiele ledzy. I tak późno Żylmie było w słydnych latach, że nimni było ledzy prawie z kasieb, a wicy tych z Kłecewi czy Rzeszowści zemi. I nie może tak być, że my fejn so gydumy też puerte, prawie tak jak Adam gydył, między sobą, a nie mamy tu łedwydzi, żeby weles nabina. I ja wiem, że to nie jest letko, ja sama pamiętam, jaki to był strach, jak są nodzi nabinie trząsłe ze strachu, ale jeśli mamy coś dobrego, ciekawego do rzekniancy, tej wyrt jest tym weles do ledzy i tysi ma robić tak fejno letko i śmieszno, czy nie mogą posłychać, jak to insi mają jaci iwre w dziecym, jak to ima je całczko, i jak to my wszyscy możemy so raza z tego wszystkiego posłać. Turniej odbywy są fejno, bo łeblato, jest to w jedno początek zylnika, to są 2 dni, sobota i niedziela, i to też jest taką fejn możliwość, żeby so płetkać. W sobotę odbywają się prezentacje gytkarzy, a w niedziela jest ogłoszenie wyników, dobywców konkursu, a też w sobotę wieczór jest taci płetkani, wiecie, że można sobie pogadać i z tyma z Kłecewi, i z tyma z Rzeszowszczyzny, to jest płyprywdze taci fejn święto gytkarzów, oni co rok czekają na to, żeby so raz zapłetkać, żeby so znyło widzieć, a w niedziela rano, płyfrysztekły, jest też taci fejn zędzeni z jurorama, a wśród jurorów tego turnieru są łedy lat, bardzo wyżny i bardzo mądry, jak jedno w kasie biznieledze, Tadeusz Lipski, Felicja Baska-Błożyszkłewska, Bożena Ługowska, Grygor Szramkę, czy w slidnym czasu też Roman Drzeżdżun i płyprydze, to są ledze, które znają się i na literaturze, i na binie płyprydze, jak Grygor Szramkę, łędy wytaci do rady bardziej dla aktorów. Bożena Ługowska, w jedno dywy bacięk na ta wysoczezna i kultura słowa żywego. Także płyprywdze wyrtie przyjechać nawet, żeby posłychać, co nama juro, że tym naszym gydaniem rzekną. A jeśli my nie chcemy sami wystąpić, bo jeśli co nie czujemy, albo pewna nie wiemy, co przerechtować, tej może my, jak no szkolny, chcemy by pomóc przerechtować co naszym uczniom.
to nie jest lekki konkurs, bo musimy wiedzieć, że to nie jest rodna mowa, to nie jest recytacja, jo? Tu nie idzie o to, żeby wystąpić i rzeknąć wszystko słówko w słówko, tak to jest w poezji. Nie idzie też o to, żeby to wszystko było tak fajnie wyćwiczone. Tu jest i miejsce na improwizację i na jakąś taką pomyłkę, jo? Tu można wiele więcej jak w tych rozmaitych konkursach recytatorskich. Więc jeżeli mamy ucznia, który boi się, że zabyci tekstu, jo? Jak to jest w recytacji, tej może lepiej będzie się czuł na taci binie prawie jak we wielu. I mamy tutaj taci kategorie konkursowi. Hieronima derdowścigłe i tu leno prezentowane są autorści niepublikowane gytci, czyli to są taci, które są napisane specjalno na ten turniej. I w jedno najbardziej czekamy na te prezentacje, bo one w jedno mają coś takiego świeżego, to jest coś nowego, jo? Bo jeśli ktoś w rozmaitych kategoriach konkursach czujemy ze sunty raz, że ktoś gydy piękny teksty, jo, znany gytci, guciów macka prawie, jo, albo czujemy testament, albo gytci Józefa Bruścigłe, jo, egzamin, jo, to wszystko jest bardzo śmieszne. Leno, jeśli my to czujemy ze sunty raz, to ju, nawet kamester, czyli to rzeknie, to ju nama nie jest taki śmieszny dla nas, a jeśli widzę ktoś, chternego gytka, titel, je bardzo ciekawi, jeśli nie wiemy, czym on będzie gydył, to my poprywdze ju czekamy, co tam są bądze w tej gytce działo. Druga kategoria, gytci publikowany już we Bruścigłe i tu my możemy sobie wynaleźć, jo, wynaleźć gytci z książków, prawie zaraz powiem, gdzie można je znaleźć, dla uczniów i to są gytci taci dostępne, z nie ma iwru, pyra ich jest chłec dla uczniów, tak jak jednym gydu, nie je letkie, żeby to było dostosowane jo, do tego wieku dla dzieci. Trzecia kategoria wicka rogale, to jest dla gydeszów z but na kaszep i kłecewi i w jedno tych ledzy i tu mam wielki dla nich powiedzyw, że ima so chce przejechać na 2 dni w lato, to jest wiele młedzezny, cały taci wielki karno i pewna tak żyl, że takiego wielkiego karna z kaszebów tutaj nigdy nie ma, ale może to się zmieni. I kategoria już we Brzezyńścigłe i to prawie dla szkolnych jest najważniejsza, bo to jest ta kategoria dla dzieci i młodzezny do 16 roku życia. I tu możemy wziąć maleńci dzieci, bo i taci były 5-6 lat, które gydają taci krótci gytci, a i taci 15-16, co mają już dożeknancy, co taci bardziej dla młodzizny i z nich prawie myślę, że wyrosce taci karno rychtych prawdziwych gytkarzów. Tu prawie na weddingu mamy tacich gytkarzy, z którymi co rok my so widzimy. Mam nadzieję, że też w tym roku są zdzimy. Wśród nich jest 2 prowadzących cały konkurs i to są rychtych prawdziwych gytkarze. Mestrowie wśród mestrów to jest Anna Gleścińska i Janusz Preczkłewści. Czyli oni prowadzą ten turniej, to ledzy, które wychodzą na binały, od razu zaraz lepiej się czują, bo wiedzą, że Anna, zaraz my jakiś szpert przerychtowany, Janusz tak samo potrafią ledzy łed stresować z tyma szpertama, podratować, jeżeli ktoś poprydze mówi ludzi strach i zaraz lepiej się tyma dziecom i tym dozdzieniałym gydy. Mamy też tutaj karno takich młodszych już nie takich młodych, my nie jesteśmy taci młodzi, ale młody, ale karno białków, które poprydze od jakiego czasu na Tibinie, można rzeknąć, bardziej rządzą, bo był taki czas, gdzie był Józef Roszman, był ksiądz Skwierć, doktor Bruścio, ale teraz miasta zdywy, że we wielu wicy je białków. Mamy Joannę Jester, jem prawie tu i je Aleksandra Dzoncelsko-Jasno, która w jedno do swoich gytków też włączyły muzyka, w jedno wystąpiły albo ze skrzypcama, albo ze swoim ukulele i to też jest fajna łudba, bo jeżeli ma ta uczniów, którzy lubią coś zagrać, to też jest fajna sprawa. Dalej.
można też, gdy ty gdyci nalec, jeżeli my jesteśmy szkolnymi i chcemy przerechtować jakiegoś ucznia, to płepryw nie lepiej te teksty taci nowsi ze slidnych turnirów, my nalezymy w stegnie. Łene wszedł ci ten odgrodzony, w każdej kategorii są zary publikowane w stegnie i tam łene są płeprowione bez żadnych felów, można spłekujno je dać swoim uczniom. Chcesz szukać łudbów na gytka, jeżeli najuczeń chciałby coś napisać, a on nie rozumie, nie czuje się tak fest mocny w tym pisaniem, to my, szkolny, możemy mu w tym pomóc. I jeżeli on przyjdzie do nas z łudbą, że on by chciał napisać na przykład o swoich iwrach z bracy, i miał takiego ucznia, który na konkurs w Lepincach, który był w swojego czasu, chcą łepłe wiedzę, zrzeknąć o swoich iwrach, z młodszym bracy nam były nie starsi, i on rzekł taką gytka, między nama, bracy nama, i on tam rzekł, tym, że on je jak taci niedopiekły plinc, bo rodzice to myślą, że to najstarszy dziecko, to w jedno je taci nie do końca udał i nie do końca, i prawie tym on gydył, czyli we swoim dziecem. I najwięcej łudbów my nalezymy prawie w swoim, albo też w dziecem na ich drechów, rodzezne. Tak płepryw taci gytkarz to musi fejn web zerać. Tak mnie się zdaje, że czasem mniej gydy na co dzień, żeby wiele widzieć, i tak mnie się zdaje, że je cały rok prawie doma sedzi cechłe, żeby web lato we wielu móc to wszystko, co ja widzę, rzeknąc, to są tak zbiery. Także moi drechowie też wiedzą o tym, że jak oni gdzieś tam gydają coś między sobą na jakich płetkaniach, to i to wszystko cieja i to może być bez weskuny, nie lenoprocem nim, ale bardziej prawie wiaci tam gytce i nie ryska tak było, że je to gdzieś tam bez weskuny. Może to być taka łudba prawie często wymyślona z głowy i to jest najlepszy, słuchajcie, kiedy my gydamy łed sobie, kiedy to jest rzekły prawie łed nas i to nama idzie wtedy najlepiej. Ja wiem, że jest ciężko, drangłe, lepiej jak my coś sobie napiszemy i my to mamy jakąś tam łudba i plan, ale najlepiej nie uczyć się tego tak richtig na pamięć, bo jak nama coś umknie, z dzinie zabyczymy jakieś jedno słowo, to jeśli to jest najgytka, to my so dumy rada, jest taki słowo klucz, które uratuje płeprywdze każdego gytkarza, czyli my nie wiemy co rzeknąć i je często tak dziura w głowie, to w jedno gytkarz gady, i tak to było. I wtedy my wiemy, to jest taki czas, żeby sobie te myśle zebrać i dalej lecieć. A jeżeli mamy ucznia, który uczy się płeprywdze na początku tej gytci na pamięć, to nie może być trudno gytka, długo gytka. To musi być coś letciego, chudciego, coś, co będzie dla niego letko zapamiętać, a jeżeli nawet kałęs się zgubi, ten będzie mógł w tym tekście do czegoś zwrócić. Tego nie ma na rodnym ływie, to będzie płeprywdze inaczej. Gdzie tych tekstów jeszcze możemy szukać? Najbardziej znany autorzy, tak było już rzeknięty, Wasna Eugeniusz i Adam rzekle, Aleksander Labuda i Ogóciów Mac Gydy, leno te gytci jedno są dla dzieci, dla dozdrzeniałych płeprywdze, le dla dzieci wyrt mieć bycięg, trzeba tutaj płeprywdze wybrać to snadne. Już w bruści to jest płeprywdze taką skarbnica, można rzeknąć z tych gytków, i tu prawie przy nim pyszna so zatrzymia, bo jest dredzi konkurs dla uczniów w Lepincach, to jest konkurs gytkarzów i tam płeprywdze dziece zaczynają ta swoja droga gytkarska, a później jak na przemiar tu jest na weddingu Emilia Sziszka, to jest wedle mnie za pyra lat to będzie wielka gwiazda gytkarsko, taką gydeszka prywdzewa, jak Karolina Keller czy płeprywdza Anna Gleszczyńska. To jest tak dziewczątko, co jej pamiętam 5-6 lat temu, my sobie widziały pierwszy rys, ona zaczyna na turniru, ona tery, bądź prawie, mnie się zdaje, że w tej kategorii do zdrzeniałych i tery ona płeki, że to jest fej, naprawdę tacy dziewczątko, ona w jedno gada jak wa, fej, no gdy ta białci juchca tak jak wa,
no i mnie zdywy, że łena niedługo bądzy jeszcze lepiej gyda jak my. Dalej, jeżeli nie wiem, jak szukać, to są platci z gytkama, to można uczniom też puścić, oni mogą sobie wysłychać. Anna Gleścińska, Karolina Keller i Joanna Jester mają nagruny, cała platka z gytkama, prawie nie ma tam tekstów może, ale można to ze słuchu też są napisać. I to są taci gytci współczesny i oteroczasny, które tym dziecom płeprywdze nie będą drądzić do zrozumienia. No i też własno hali na wrezach, które nie mają znama. I gytci były pewna insi, bo to były gytci płeprywdze i też z czasu wojny i z dziecnych lat. Baro piękne historie, no ale nie są zdywy, my młodzi już takich doświadczeniów nie mamy, gdy my pewna inaczej i to też na binie je widzieć, że wśród tych młodych te gytci, tak jak gydy prawie Adam byli, co z nim zgłodza, one muszą być tym, co się dzieje teraz, nie tym, co było dawniej, bo młodzi tego nie zrozumieją i tej oni myślą, że we wielu to jest taki skansen, ledzy, łebleczony w kasie psi ruchna. Tak nie jest, choć te ruchna, ten łebleczek w regulaminie je brekłewny, jo, musimy go mieć, ale to nie jest wszystko, jo, to nie jest zędzenie dla turystów, to jest zędzenie dla ledzy, które chcą posłychać kasiepści, snyży gytci, a przede wszystkim, co je widzę na tych weddingach, śmiać, bo jak ja patrzę na te, wzieram na te weddingi z wiela, to jest w jedno gamba cesi, bo jest to w jedno myślę, jak to jest fajny czas dla ledzy, które tam są widzą, potykają, jo? To jest piękny czas, piękna łódba i mnie się zdywi, że kto rys przejedzie do wiela, ten bądź chce być tam każdego czasu i dla niego lato, to sodzeli wtedy do wiela i po wiele. Trzeba mieć ten czas, żeby sobie przerechtować i przejechać. Więc jeszcze raz serdeczną rycza do wiela. Jeżeli ktoś by chciał ze szkolnych przerechtować ucznia, w jedno można do mnie napisać, ja powiem, gdzie można te teksty znaleźć. Mogę dać swoje teksty. Ja mam tych swoich gytków napisanych prawie w jedno sobie. Ja to nie były gytci prawie łecim z Virgin. Ja pisałem w swoich iwrach myły białci. Ja to były moje iwre z wielgłoscą. Jak na froncie, jeżeli ktoś pomyśli tytuł wesłych, to było w moich miunkach ze smyrszczama i toczkama w grudku. Łenlej nowa gytka, to była gytka, jak nama było drangłe, czyli my mieli ten czas prawie Teamsów i my nie mogli sobie widzieć. Gytka w radiu, co my wielgu młec, to było mojej stareczce, co ju radio kasiebę przewróciło do zieca, czyli jiso nie chciało już ziec. Drechcie wróg, to moja slednogytka z Lepińców, ktoś by pomyślał, czym to było. A drechcie wróg to była gytka sztecznej inteligencji. Czy to znama robi coś dobrego, czy bardziej lechigłe. Także płeprywdze tych gytków dzyzniowych pyra bądze. Leny lepiej bywa z uczniama napisale i to byłyby gytci prawie tak płednich i odlynich dla tych dzecy. Tej mam nadzieję, że skłegum straci go karna tutaj, który jest to tutaj wyświetliwy, jest to płetkum we wielu, w Zylniku, mam taką nadzieję. No i rycza wszystkim, jak nie więcej uśmiechu, bo bez tego powiem wam, że no, baro drangło nama idzie. No, baro fajno, Cesiu Sołelga, powiedz, czy te by mogła jakiś im krótki swojej gytci jedny rzec. Teraz im zaskoczony. Witaj w tej słynnej gytce o tej sztucznej inteligencji gadała o tym, że płeprywdze te wszystkie grypkę miksy, termomiksy, ta cała sztuczna inteligencja to z nama robi dziwne rzeczy, bo jest takiego chłopa, baro takiego kasiepściego Carringtona, co my w swojej hecie wszystko tak moderny, że czejwen poszedł do swojego drecha łeb wieczór i miał do domu wrócić w piątk łeb wieczór, tej łen nie rozumiał wpisać tego kładu do tej swojej elektrycznej brumy. I szło mu to bardzo drangłe,
próbował on się z tą swoją brumą dogadać, len to nie szło, bo Janzek łeb wieczór w piątk, gdy inaczej nigle głowa by chca, nodzi peżna mu se udzinały, a ta bruma w jedno żdała na to dobry zewiść, na to dobry hasło. A hasło, when miał tak so wymyślony, że sum zabycił, co to było, na końcu, when do tej brumy rzekł, diuble jeden, łetemknij mi ta bruma. I to zaczęło działać. Bruma so otemkła, chłop cechło w luz dochecie, leno zabycił łe jedny wyźny sprawie, że czejłem w luz dodum, tej włączył so alarm i zbudził, ten moderny alarm zbudził jego białka. I tedy mu żadne moderne nowości nie pomogły, bo te białka dopisze mu dała liczba tego, że jeżeli on nie zapamięty hasła zewiścia do tej moderny brumy, to on wicy dodum w piątku łeb wieczór nie wlize. Także widzę, tam musi ta zważać na te wszystkie moderne sprzęty doma, a najbardziej też na te cigłe myłego szpiega, cezygłe, bo nie wiem, wamy te roboty do sprzątania, jo, co wama jeżdżą, płechecie, kto my ten niech zwyży, bo te robotek wesno je ciała żełany zbierają u nas wszystkie informacje, kto najbardziej, najwięcej doma krusi, gdzie najwięcej jest zeżartyłe krusinków, te roboty to wszystko łyna i wiedzą i nie je wiedzieć ciede i gdzie to bądze wezwę skuny tej zważyta. Bo ta szteczną inteligencję to richtig może so znama jeść poradzać ciedes. Tak to było, tak to było. Baro piękno, dziękuję Rycia tyś do lektury twoich felietunów, ja ci są w Pomeranii, to co miesiąc tam są ukazywają, także do tego sigać. Jak widzę, ty wszyscy znamy, co są osoby, wszyscy co osoby są, to ten sport jest nam potrzebny. No my tyle by musieli so spotkać i taki webinar zrobić i blusło sporta gydać, ty by pewno wszyscy są śmiele, ale to jest prawda i to, co ty wszyscy przedmówcy gydele, me jak no szkolny, jak będziemy te dobrego ducha, ty będziemy zachęcywali. Na co je chcę zwrócić uwagę, że prawda je, jak no szkolny, od 20 lat, jeden rys na maila szkołowego je dosta liczba na konkurs turniej tych do Gytkyżów do Wiela. Powiedzmy, je iwer z przekazywaniem tych wiadłów do szkołów, myślę, że warto by było się skontaktować, bo je tak robią, posyłając do waj moje bidenci szkoleniów przez Lucynę Radzimińską ze Zrzeszeni wysyłą, bo ona ma najwięcej mailów i dostępów do szkolnych, bo to nie sygnetuje, że ten mail dinze do szkoły, nie wiedno sekretariat czy dyrektor przekazie szkolnym, one powinny iść bezpośrednio do szkolnych. Wiadomo, że jeśli tych mailów będzie wysłane to wiadło dojdzie do 200 szkolnych, ty będzie tych 10 z tych 200 przerechtaje. Ale jeśli to dotrze do 10, no to z tych 10 może jeden. Tak to mniej więcej dzieje. Także myślę, że tyle z tym wiadłem, to że my to tyle robimy, że tak kiedyś Welga tym swoim doświadczeniem mnie to też mocno tyle zainspirowało i zachęcało do tego, żeby też z tym tematem ten temat podjąć i na kwestii będzie także tych sportowych też takich scenków i tak dalej, czy tych gytków tak jak niektóre wspominał, my robili przez 10 lat ten festiwal humoru Kasiepściłe i to był też taki czas, gdzie to nas jako mnie i uczniów inspirowało do tego, że my pisali sami te scenci. Tam było taki, że czasem je wildziłecie od Mika, że dzieci łechternych je wcale nie myśla, że oni by mieli do tego jakiś taki dryk, że to by było im leżało, że tak powiem i dobrze są odnaleźle, to są jakie założy poprawdza, oni piękno zaistnieli w takim przedstywku. O co chodzi? Tam były też krótekny do 3-4 minut maksymalnie, 3 minuty, taki krótki dialogi, to jest trudniej napisać w krótkim czasu, dać coś sportownego, ale no, mamy bardzo zdolnych i młodych ludzi w rozmaitym wieku i dzieci, i starsi, i młodzi z liceum, że na gwaz będzie to, no myślę, że to trzeba rozpościszać, bo jeśli ta redo
dzece rytm będą powiedziały, bo jak idą na insi uczbę, poliści matematyka, nie ma tego, to oni szukają też tego platu, gdzie oni by mogli też na jakby ty radość swojej mieć. Także to tyle, myślę, że te wiadła dla nas bardzo ważne. Ja bym chciała już, bo się zbliżymy do końca, mecz co wnet zacznie, to sechy ta bardzo ważne dwie ogłoszenia. Jedno jest taki, je udostępnię teraz ekran swój. Jeden jest taki, że coś, co istnieje już od pyra miesięcy w przestrzeni, nie wiem, czy no niektórzy nazywają jednak weso z tym spłetkę, ale to jest konkurs. Konkurs uczymy so jeden od trzeci już. Konkurs na stworzenie metody aktywizujące dla szkołowników. I tyle są dwie kategorie. Jedna to jest taka, że sami rechtujemy aplikację jako stery sztucznej inteligencji. Mocno wkładzę, wiem, że szkolne są szkolą w tym. Aplikacja, znaczy pomocny układ aplikacji, jakieś adredzi, to jest nagranie filmiku z użyciem takiej metody aktywizujący. Bardzo serdeczno rycza, to jest za tyś można do tego plakatu, co tam z nim zaznajomi dzwonię na akademikasiepści.com, tam starumy są jak nie więcej rozmaitych wiadów dać. Wiadomo, że czasu nie ma tyle, aż żeby wszyscy konkursy i tak dalej, wszyscy tam ująć, ale to, co na bieżąco tam co pojawi, tyś i zrzeszeni robi i tery metiłe, tyś to starumy są tam dać, żeby jakoś szkolny miele to. Osobny, bardzo ważny rzecz, chcemy jakby wznowić ten turniej, ten festiwal humoru Kasiepścigu, ale tym razem to będzie w innym wydaniem, a chodzi o to, że my by chcieli to zrobić w formie takiej hybrydowej, ja by tak rzekła. Teraz oczekujemy na no trzeba było wysłać filmici z nagraniem uczniów i później jury, które no wybierze tych, co się kwalifikują na festiwal. A my by chcieli zrobić tak, że żeby u siebie w szkole nagrali jakąś scenkę, tak jak gdy w tym regulamin i przesłali nam na maila. I to jest wydaje tyś tak jak ten webinar. My to nagramy, to umieszczą na stronie i wiele szkolnych tereny nie mogli znać, oni będą mogli z tego zwyskać i to w internecie będzie. I tak samo z tym filmikom, a naprawdę ostatnio tam w takiej formie, co ja do uczynku, to tyle w szkole w Misiewie taka jedna dreśka, co prowadzi teatr Jantark, to ona zrobiła też taką ciekawą formę, że dzieci prezentowały talenty swoje i też aktorści i nie blustaci. I naprawdę szkolny, bardzo ciekawy miele taci łydby na to, jak so pokazać na tybinie i aż szkoda, że wtedy to nie było nagrony. Temu ta forma, że warto w szkole nagrywy, ta nie ma wtedy i w rozjazda, ma z autobusa, ma z opieką, ma rozmaity ma rzecz, inni ma jeszcze z tym związany ma rzeczoma, a prywdze nagrać filmik, przesłać go do wezwania, do ocenienia, a potem będą rozrzeszeni i te tam karna, które będą, że tak powiem, najlepsi w tym wszystkim, to one będą zaproszone na takie podrechowanie tego całego konkursu. Bardzo namazane ligi, żeby tym konkursa zajął są młody ledze z naszej tyły kasubi, w cyki jakby z nimi tyle robimy, podskicujemy do dzejani. No i myślę, że no, uwagi też co narodzą takie łudbę ciekawy, może jeszcze często co z innych na tym by nam bardzo zalegało. I no, przed nami, ja bym chciała jeszcze jeden webinar taki zrobić, to myślę, że w maju będę też o tym informować, już nie pamiętam, tam było chyba, trudno mi rzec, nie pamiętam już dokładnie te tematy, ale na gwest będziemy informować i też robią jeszcze taki stacjonarny tery, jak no metodyk z indzenia, ostatnio było w Pompowie, to było jakby na gmina Ziuków, ale nie Bluz, ale i z Kartus i nawet z
Dombłe żygłe, łek sądu Hilary miasta, ku patronie roku, mam napisany taki scenarnik, musiał jakbyście dysy wysłać tam do Ole Jasnoch i on będzie opublikowany w Pomeranii, ale on będzie też zamieszczony już po całym opracowaniem na starnie Akademii Kasiewskiej, żeby móc w tym roku poprywdze tapły stację Króla Kasiebów poznać, przekazać tyś uczniom, jak wyżny w naszej historii kasiepści i w naszej spole nie był to człowiek, który no zasługiwał na to, żeby nim młody pokolenia gydały wzór je na nowego poznywą, cię tą rozmowę prawie Kreśtowa Wojciczci z Hilary Miastakiem i no wiele bardzo ciekawych rzeczy tym człowieku iście na nowe co dowiadywą, mimo że je z nim miał kontakt bezpośredni. Czyli 2 konkursy, ten na szkolnych, bardzo rycio serdeczno, my tam z zeszłych konkursów te metody rozmaite są zamieszczone na Akademii Można, to trzeba nawet przestrzec, łebyciec do jakich tematów peresionych na uczbach bądź to wam potrzebny i tak, żeby te uczby były jak najbardziej urozmaicone i żeby nasi szkołownicy chłedzili na tę uczbę. Bardzo socesio, że ten temat prawie dzisiaj był, może tam w komentarzach jeszcze napisać, czy ma tak jak je. Ja bym chciała, żeby stajeście bardzo to proszę o każdy z was, żeby fulował ta ankieta ewaluacyjną. Bardzo serdecznie dziękuję Eugeniuszowi, bardzo serdecznie dziękuję Adamowi Hyblowi i też Oldze Kuklińszczyk, który no raz ze mną tyłe dlewaj ta widza przekazale. Jeśli by ktoś z was chciał, mamy jeszcze tam no pyra minut plus 3-4 są tyle pokazać i jeszcze przeżyć coś na ten temat, to bardzo proszę, zachęcam do tego ze swojej strony. Jemryd, że nam to wszystko tam i tyś techniczno co udało i tyś nikt nie miał tyle iwru z połączeniem, co jeśli by ktoś chciał jeszcze coś przeżyć, to bardzo proszę. A ze swojej strony na jastrę życia wama wszystkiego belnego, takiego płekłego i spłekłego od zmartwychwstałego Chrystusa i tyś, żeby z tym wiadło iść do swoich dziecków, do swoich familiów. No niech nam wszystkim co dobrze dzieje, jaka siebie zna, co rozwije jak najbardziej, bo to mogło być. Czy ktoś jeszcze chce przeżyć jakieś słowo? Myślę, że to dość długo nam dyrowało, jak będą nagrani bądze, go tam zamieścimy w odpowiednim placu. Dziękuję bardzo serdecznie. Do uzdrzeni. Do uzdrzeni, wsieście dobro na jastra. Do uzdrzeni. Do uzdrzeni.